Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Mae ail rhan y tymor yn dechrau heddiw a mae'r pencampwyr yn teithio yma i'r brif ddinas i herio Met Caerdydd. Ac ar ôl i Ryan Jenkins gam i lawr, mae Dr Christian Edwards yn dychwelyd i gyn coed. Ei her gynta, mi ddi'r Seintiau, rhywbeth mae'r Met mond wedi wneud ddwywaith eriod. Mae rhaid i Met heddiw fod ar ei gorau os maen nhw'n mynd i gael unrhyw beth yn ei erbyn nhw. 3, 4, 5 o'r Met yn cyrraedd y cwtgoffi, a mae'n gol! Mae Rhys Thomas wedi taro a myfyrwyr Met Caerdydd ar y blaen yn erbyn y pencampwyr. McCarthy, Elliot Evans drwy'r canol, cyfle arall i Met Caerdydd. Harrison yn arbed, mae dal arno, mae gol i Met! Snaith sydd wedi sgorio. Mae yna gyfle i Snaith! Mae'n berffaith, mae'n dair i ddim i Met Caerdydd am stori. Elliot Evans yn y cwt Cosby. Bwyd o Baker, mae Baker i ddim. Llawn rhyfeddol i Met Caerdydd. Cyfle i'r Seintiau, a dyna mae Greg Draper yn ei gynnig i chi. Un cyfle, un gol. 4 gol i 1. 2 gol oedd y Seintiau dildio drwy'r tymor. Met erioed wedi ennill yn erbyn y Seintiau. Mae Met wedi bod yn wych. Mae y Seintiau wedi bod yn siomedig ofnadwy. Ie, bydd Met Caerdydd yn chwilio am ysbrydoliaeth o'r fuddugoliaeth yna nôl yn 2018, ond fydd hi'n dipyn o her yn erbyn ceffylau flaen y gyngrair. Met Caerdydd yn erbyn y Seintiau Newydd yn fyw o gampws Cyn Coed. Ie, croeso cynnes ato ni, a croeso cynnes i Siôn Meredydd. Siôn, ti'n cadw'n iawn? Reit, nawr ni sôn am sefyllfa Met Caerdydd gynta. Yn anaml iawn, mae rheolwr yn camu lawr ar ôl gorgyflawni. Ryan Jenkins wedi gadael Christian Edwards nawr sy'n rheoli'r clwb. Be wneud i o'r sefyllfa? Ie, mae fe'n sefyllfa od. Ryan gyda cyfartaddedd ennill o amgylch y 60%, felly nid ar ran perfformiad y clwb mae fe goffod cymeru sedd ei nôl, ond mae'r ffaith bod y trwydded i UEFA ddim gyda fe, neu mae fe'n gweithio tuag at y trwydded yna yn ffactor, ond fel ti'n gweud, maen nhw mewn dwylo da gyda Christian Edwards yn dod nôl mewn. A ran y Seintiau, nawr sneb wedi llwyddo curo nhw yn y gyngrair hyd yn hyn tymor yma. Yw Met yn mynd i allu newid hynny heddi? Wel, unig beth wedai wedi Met Caerdydd, maen nhw'r hediad da. Dyn nhw heb colli mewn 7 gêm. Maen nhw'n gryf gatre hefyd. Felly, mae yna gyfle i Met Caerdydd, ond mae'r strategau Seintiau Newydd yn wych tymor yma. Mae'n mynd i fod yn dasg anodd. Wel, fel i ni di sôn, dyma yw penwythnos gynta ail rhan y tymor. A dyma gweddill y gemau sy'n digwydd nes mlaen. Y Bala yn erbyn Pen-y-bont, y Dre Newydd yn erbyn Ceycona yn y 6 uchaf, a wedyn y 6 isaf, Caernarfon Hwlffordd, Pontypridd Ebys a'r Fflint yn erbyn Aberystwyth. A wedyn ni, o ran y gyngrair yn y 6 uchaf, wel, y Seintiau ar frig y tabl gyda 60 pwynt allan o 16 posib, ond wedyn mond 4 pwynt sy'n gwahaniaethu Ceycona sy'n ail, a wedyn ni y Bala yn 5. Mae ras am Ewrop yn mynd i fod yn danllyd. Rhywun sy'n siŵr o fod wedi paco o'i bagiau yn barod ar gyfer Ewrop yw rheolwr y Seintiau, Craig Harrison. Mae wedi bod yn siarad gyda Ifan Gwilym. Craig, phase 1, you had second most points ever, most goals, least conceded in history. What's behind that success? I think hard work from the players, competition for the players, competition for players, for positions. Got a really strong squad when everyone's fit. No one wants to be out the starting 11. It may take you weeks to get back in the level of competition and training. So I think it's you've got to give a huge plaudits to the players. They've done everything they've wanted to do from a staff's point of view, and they keep themselves honest as much as we've won a lot of games and we've got a healthy lead. But every day is demanded that 100% is given in training. Is that competition for places making it easy for you to keep those standards high?
Yeah, it does. It makes it easier for myself. It becomes harder on a match day when you've got to pick 11. Then you've got to you've only got a choice of 7 substitutes as well. When we've got 22 very good players. So yeah, you know, from a day-to-day basis, it keeps honesty, keeps the hunger, keeps everyone at it. But obviously a match day, which is a tough one because hardest part of the job is leaving good players out and lads who are working hard and training that probably, you know, would deserve an opportunity, but that's just the situation, the position I'm in. I don't think I'd enjoy it any other way, to be honest. At Cardiff Met, last time we were here, winning 7-0. Was danger of complacency coming in when you look at your record? Yeah, look, it always is. There always is, because we're dealing with human beings, aren't we? So that's factually, you know, we're not dealing with robots. So yes, the professionals, but still the human beings. So then that's up to myself, the staff, and the players as individuals and the group to try and make sure that complacency didn't creep in. We know 7-0 victory here, 4-0 at home. But we know Cardiff Met is one of the hardest places to come in the league. So from a preparation point of view, we certainly won't be taking things for granted. Good luck. Thank you. Ie, bydd Met Caerdydd moyn osgoi golled drom fel wnaethon nhw ar ddechrau'r tymor. Sean, o ran y Seintiau, o'r 3 chwaraewr sydd wedi bod yn allweddol I nhw. Declan McManus, Ryan Brobel a Ben Clark. Rhwng y 3 o nhw, maen nhw wedi sgorio mwy o goliau na unrhyw glwb arall yn y gyngrair. Sean, mae fe jyst yn dangos bod y Seintiau pen ac ysgwyddau uwch ben pawb arall. Ie, so mae'r 3 ceffil blaen a fel o ti'n gweud, maen nhw ar dan. McManus wedi sgorio 19 o goliau. Fe allan heddiw oherwydd llunyn y gar, felly fydd hwnna'n ffactor, ond maen nhw ar dan. 45 o goliau rhwngddo nhw, sgorio pob fath o goliau, screamers fel welon ni honna, a hefyd y tap-ins mae McManus yn mor allweddol yn gallu cael i'w dîm. Felly, o ran yr un y Seintiau Newydd, mae nhw wedi mynd larn lefel yn y marn ni. Ie, pan I ti'n meddwl amdano nhw tymor diwetha, ti'n cael y teimlad y gwahaniaeth yw bod nhw lot fwy clinigol o flaen y gol, a mae hwnna wedi gwneud gwahaniaeth eleni? Yn sicr, falle bod nhw ddim o'r gystadleuaeth na gelon nhw erbyn Ceicona rhyw 2-3 dymor yn ôl, ond yn sicr o ran, fel o'n i'n gweud, y 3 na sy'n chwarae'r llinell flaen yr Seintiau Newydd, maen nhw mor allweddol. Un peth sydd yn ddiddorol, Sean, yw pan ti'n edrych ar 9 gêm diwethaf y 2 glwb yma, mae rhediad y 2 glwb yn gwbl gyfartal. Faint o hyder ti'n credu wneud hwnna roi I Met Caerdydd heddi? Ie, fe nes I sôn Met Caerdydd a'r rhediad dar heb colli mewn 7 a y 2 gêm gyfartal yna. Felly, mi fydd yna hyder o fewn garfan Met Caerdydd, ond y Seintiau Newydd, maen nhw'r lefel gwahanol, maen nhw wedi sgorio 83 o goliau, ond wedi ildio 8 gol y tymor yma. Fe allan nhw fod yn camwyr cyn diwedd mis bach fel petai. Ie, mae'n sicr yn mynd I fod yn her i'r myfyrwyr. Os ni'n cael galw nhw myfyrwyr rhagor, fi'n siŵr bod nhw wedi tyfu lan tipyn ers nawr. O beth am I ni glywed gan wyneb cyfarwydd iawn yn I fan hyn yn uwch gyngrair Cymru, mi fan di bod yn siarad gyda Dr Christian Edwards. Christian, welcome back to the Cymru Premier. What brings you back? Change of circumstance, necessity for the club. Ryan is a fantastic academic at the school that he works at, and he's been asked to take on some added additional priorities at his work, and he's done that. And we had a chat just before Christmas thinking about what's the best way forward, and I left the decision to Ryan, and Ryan asked would I step back in to support the team, which is exactly what I've done, and that's where we find ourselves. With the legacy you've built here and how Met are doing at the moment, did you have to think twice? No, not at all. This is not about me. It's not about my return. This is about the football club. It's about the boys. They had a fantastic first 22 games to be finishing 4th in the league, which is incredible. And it's about building on that now and seeing where we can finish in the top 6. TNS today, you have beaten them here before. How do you do that again today? It's difficult. You know, they're a different team to the team that I would have played against. But coming back, I've watched the games, I've analysed the games, and there's a set plan. We've worked hard on that plan, and hopefully we'll execute that today. But they're a fantastic team. You know, Craig Harrison, TNS in 2016-17 was a fantastic team, and he's got a 2022-2023 team exactly the same. So they'll always be hard to beat. Do you need a trick up your sleeve today to beat them? No trick. Just hard work, honesty. And to execute the game plan, and that's something that Cardiff Met has always had, hard work and honesty. Good luck, diolch. Diolch, thank you. A bydd rhaid yn nhw weithio'n galed. Os maen nhw moyn cael y triphwynt na prynhaw me, Sean, yn seicolegol, beth sydd angen i'r Met gofio yn erbyn y Seintiau heddiw?
Wel, unrhyw dîm sy'n chwarae yn y Seintiau Newydd, mae rhaid nhw sefyll yn y gêm. Os ydy'n nildio'n gynnar yn erbyn tîm fel y Seintiau Newydd, fe allai fod ar ben ar ôl rhyw 20 munud. Felly mae rhaid nhw dechrau da. Sy'n nhw'n cael gôl, falle mynd lan un a wedyn edrych i amddiffyn y gôl yni. Ennill o falle gôl newn os newn nhw o rhan y Met Caerdydd. Felly, mae'n dalcen caled, mae'n mynd i fod yn galed, ond fydd y boes yn digon hyderus yn ei mewn. A mae dechrau ail rhan y tymor, bron yn symlo fel tymor newydd, bod yn tymor fel Llechau lan, a fi'n siŵr bod nhw moyn dechrau gyda fuddugoliaeth. Pawb wedi cael falle y breic na, wrth gwrs y cwpan wythnos diwetha, ond ti'n dechrau eto o rhan y chwech ucha a'r chwech isa. Fydd y chwech isa ni'n edrych am y seithau lle na a pamlau herio am Ewrop. Fydd y ddwy golled yn erbyn y Seintiau'n gynharach yn y tymor. Bydd hynny'n ffactor i'r Met? Bydd hynny ar ei meddyliau nhw? Na, fi'n credu diwrnod gwael yn y swyddfa oedd hi o rhan Met Caerdydd yn y chwalfa na Seintiau Newydd. Na, dwi ddim yn gweld ni. Fel o'n i'n gweud, ni wedi edrych ar ystadegau, y ddoi dîm ar hediad da, felly dwi'n gobeithio am gêm gystadleuol. Ac wrth gwrs mae ras am Ewrop, Siôn, mae fe mynd i fod mor dyn. Mae pob gêm mor bwysig rhwng nawr a diwedd y tymor. Wrth gwrs, a fe all y trydydd sefle yna cadarnhau lle yn Ewrop i un o'r 4 tîm na, o'r rhan Pen y Bont, Ceicon a Bala a Met Caerdydd. Felly mae'n mynd i fod yn dyn. Siôn, diolch yn fawr am y tro. Gewn ni sgwrs hanner amser. And just a reminder, as usual, we have English commentary available. Kath Morgan and Mark Jones are waiting for you over there. Ond yn y Gymraeg, amser i'n ymuno a Gwenan Harris a Dylan Ebenezer. Diolch yn fawr iawn. Sioned, Siôn Meredith ar ei ffordd i ymuno gyda fi yn y pwynt sylwebu. A gyda fi yn barod yn y pwynt sylwebu. Mae Gwenan Harris os ni yn ail ddechrau, yn ail rhan y tymor. Ni ddim yn dechrau o'r dechrau, achos mae Seintiau Newydd 16 pwynt yn glir. Yn chwalu pob math o recordiau yn rhan gynta'r tymor. Sgorio mwy nag unrhyw un erioed yn y rhan yna. Ildio llai. Maen nhw'n dipyn o dîm, a maen nhw'n dangos hynny unwaith eto tymor yma, a fel mae Sioned wedi sôn, dyn nhw ddim wedi colli eto tymor yma. Bron yn berffaith, 3 gêm gyfartal yn unig. Wrth i Dafydd Iwan floeddio ar yr uchel seinydd fan hyn, yma o hyd, dal yma o hyd. Gwenan Harris i cadw cwmni i fi. Ni'n mynd i gael 90 munud o bêl-droed Gwenan, ond hefyd 90 munud o siarad am Joe Allen yn ymddeol. O, fi dal ddim yn barod i siarad am Joe Allen. Cwbl o ddagrau wedi bod ers y cyhoeddiad, ond mor ddiolchgar am popeth mae'n ei wneud. A gobeithio newn ni gweld cwbl o chwaraewyr yn chwarae ar un safon heddiw. Wel, welwch chi ar y cae, mae'r ddau dîm yn dod i'r canol. Mi fydd na funud o dywelwch cyn y gêm yma i gofio gŵr ifanc a fi farw yn ddiweddar. Ethan Heimer yn 40 oed. Cysylltiadau gyda'r clwb yma. Ac yn amlwg mae'n meddyliad i gyd gyda'r teulu ar yr adeg yma. Munud o dywelwch i gofio gŵr ifanc a newyddion trist dros ben yn dipyn o bêl-droediwr ac yn gefnogwr brwd o'r gêm hefyd. A dyna pam oedd yna funud o dywelwch fan hyn. Cyn y gêm yma pnawn yma, dewch chi'n edrych ar y ddau dîm. Felly, dau newid o ran y ddau dîm. Chris Baker, Sam Jones yn ôl i'r Met. Felly maen nhw wedi cryfhau. Declan McManus allan o ran y Seintiau Newydd, y prif sgoriwr. Anaf bydd yn cadw allan am cwpl o wythnosau. A mae Blaine Hudson yn dechrau hefyd yn lle Keston Davies. Felly dyma fel ni'n disgwyl nhw o ran y ddau dîm. Golwg bach mwy draddodiadol gyda'r Met tymor yma. Gwenan o ran y patrwm. Mae wedi gweithio'n effeithiol iawn iddyn nhw hyd hyn. Fel ys i'n gweud, ni ddim yn gweld hynna mor aml ragor.
ond mae fe'n system arbennig o ffeithiol gyda'r dau yn gwasgu achos mae fe'n gorfodi ar ôl y sgellwyr neu'r cefnwyr i aros nôl yn y tîm arall. A dyma ni o ran y Seintiau, dim McManus felly. A dyna, fel ni'n disgwyl, Brobl yn cymryd i le fe yn y canol. Ie, ni'n credu. Yn amlwg mae McManus yn colled mawr, ond mae gymaint o goli yn gallu dod unrhyw le ar y cae gan y tîm yma. Ond Brobl yw'r un, fydd e falle yn dod, falle ddim yn chwarae reit lan yn erbyn yr amddiffyn, jyst tynnu mewn i'r gwagleoedd a tynnu amddiffynwyr allan o le. Brobl sy'n cael y penawdau, ond a dyma Mr Met, Elliot Evans. Dechrau 200 gêm i'r clwb ym mhob cystadleuaeth, heddi o ran gemau gyfle ac ati, ac yn hyfforddi erbyn hyn, yn bennaeth hyfforddi. Nôl y misgygoliau yn creu, dal yn bwysig iddyn nhw. Beth am y gŵr nesaf yma Gwenan? Chris Marriott, os fydden nhw'n ennill y gyngrair, neu pan fydden nhw'n ennill y gyngrair, bydd e'n gwneud hynny am yr unfed tro ar 10, mwy na unrhyw un yn hanes y gyngrair yma. Ie, fi'n teimlo fel mae Caerdydd fel legend yn cael ei gorgweud ar 10, ond mae fe yn sicr yn o ran y clwb yma, ond yn amlwg i'r gyngrair hefyd. Gymaint o brofiad ac yn helpu gyda'r chwaraewyr ifanc yn dod mewn i'r carfan i'r tîm hefyd. A Bryn Markham Jones, y dyfarnwr yn y canol. Fel arfer, maen nhw'n cyfru y chwaraewyr ar y cae ar yr adeg yma. A mae yna 11 gan y Seintiau, achos mae Conor Roberts yn ôl yn y gol. Mi oedd e ddim, oedd e'n rhythro i'r tŷ bach. Ni gyd i bod na ar yr eiliad mwyaf anffodus. Bant o fe. Sio Meredith i cadw cwmni ni yn y pwynt sylwebu erbyn hyn. A'n bnawn braf yn hyn yn y brif ddinas. Yn fwyn, dwi ddim yn oer. A'r penawd mwyaf sydd gyda ni ar eich cyfer chi, dwi'n credu. Cyffyddiad cyntaf i'r gol geidwad. Lang i Met Caerdydd. Ie, Sean yn dweud cyn y gêm, jyst pa mor bwysig yw e i sicrhau i Met Caerdydd bod nhw'n dechrau yn dyn iawn, yn gul iawn. Dim byd sili, dim byd isgeilus, a jyst neud yn anodd ac eisiau tyfu mewn i'r gêm. Cipolwg o Craig Harrison, fyna di torri wallt. Rheolwr y Seintiau Newydd. Edrych bach fel Dylmei ar ôl o gyntaf, o bell. Os chi'n nabod Dylmei. Sa'n credu bydd Mr Harrison. Mor gyfarwydd o hynny ar cyfaill ar Radio Cymru. Reit, Seintiau yn brwydro. Wilson. Nôl at Lang. Wedi bod yn gyson iawn tymor yma. Roberts allan. Mwynhau cyfnod fel y dewis cynta i'r Seintiau. Tackle gadarn yn reiddiol gan Chubb, ond y Seintiau sydd ar meddiant. Ni wedi sôn digon am y newidiadau o ran strwythur rheoli fan hyn yn y Met, ond Ryan Jenkins sydd wrth ochr y cae wrth y fainc, a mae Christian Edwards yw'r rheolwr swyddogol. Gymaint yn digwydd o ran pam ac ati, ond yn y bôn hefyd, mae angen trwydded, fel nhw'n sôn cyn y gêm, a dy'r trwydded angen rheidiol. Yr un pro ddim gyda Ryan Jenkins ar hyn o bryd, felly newid bach, a ddim yn credu fydd yn newid fawr. O ran Met Caerdydd, Cath Morgan yn sylwebu ar yr ochr Saesneg gyda ni pro yma, yn arfer dysgu yn ôl y sôn, Gwenan? Ie, lan yn Cymru. O'n i'n mynd i weid dri o'n y fe, bydd hwnna ddim yn dig. Wel, o'n i'n ffodus i fod lan yn Cymru ar profiad dysgu oedd Ryan fyna, ac yn help yn cymorth mawr i fi. A pan ni'n dod trwy dda hefyd, ond fel ti'n gweud, ta'n credu fydd llwyth yn newid fyna'n amlwg o ran y teitlau, ond fel chi'n gallu gweld o'r munudau agoriadol, Ryan yn yr un mor angerddol, brwdfrydig o'r ochr, a ni'n disgwyl fydd yna'n parhau. Cam sefyll, oedd Met wedi cipio'r meddiant yn ôl. Mae'n gynnar, yn amlwg. Angen bod yn drefnus. Emlyn Lewis ar y bil, Sio Meredith, dim un ydyn ni. O'r un rhan o'r byd ac Emlyn. A mor bwysig fydd e yn y cefna pnawn yma. Ddim yn bell. Emlyn yn diwlo na Bereiron, jyst lawr y ffordd. A dyn ni gyd yn gwybod pa mor profiadol yw Emlyn yn y cefen i Met Caerdydd. Gapten wrth gwrs ar Cymru ec. Siŵr bydd e'n rhaid i law lan falle i cael y gapten sy'n ôl ar gyfer y gêm Cymru ec na mewn rhyw 2 fis. O, mae'n agosau Elliot Evans drwy'r canol. Wel, oedd hi'n hanner cyfle. Bryn Markham Jones yn edrych. Harry Owen yn troi ato. Werth holi'r cwestiwn, Gwenan, gan i weld y digwyddiad nawr. O edrych lan fan hyn, yn reiddiol ni'n meddwl na, yn personol, pas bach dda mewn, pwysau ar y pas. Na, dim byd i fi, amddiffyn dda. O beth sy'n mynd i bod yn bwysig yw actually y chwarae ar llawr yn ei Met Caerdydd. Os chi edrych ar
y ddau blaenor sydd yn chwarae lan top gyda Sam Jones a Lewis Rees. Maen nhw'n fach iawn i gymharu gyda Blaine Hudson a Ryan Astle, so mae angen bod nhw'n chwarae'r bêl yn gyflym 1-2 cyffredwyr o gwmpas nhw, so nhw ddim yn mynd i ennill lot o'r beli yn yr awyr. I fod yn deg, mae'n fwy o pobl yn fach ar bwys Ryan Astles. Mae'n dipyn o gawr yn y cefn i'r Seintiau Newydd. A mae'n dweud yn dda ers dychwelyd i chwarae yng Nghymru. Yn cofio gol y gyntaf gyda Caer sawl tymor yn ôl. Mae'n wedi bod y gwmpas nifer y glybiau yn Lloegr, Tranmere o Wigan hefyd. Astles a'r meddiant. Bydden nhw'n colli McManus, Sean, pnawn yma? Wel, fe nes i sôn efo dechrau'r rhaglen, fydd yn ffactor, achos dod fe unrhyw dîm yn mynd i golli chwaraewr sydd wedi sgorio 19 o goliau, felly i gwybod bod nhw'n sgorio o llefydd eraill ar y ca, wrth gwrs, ond McManus yn un o'r chwaraewr sydd wedi dod mewn i'r Seintiau Newydd a wedi mynd â nhw i'r lefel uwch i be maen nhw wedi bod yn arfer i. 16 sgoriwr gwahanol gan y Seintiau. Dangos bod nhw'n creu digon. Mae'r goliau yna, fi'n gwybod ni wedi sôn, mae'n werth ail adrodd just o ran yr ystadegau, wedi sgorio 80 a thair o goliau, ildio 8 yn unig, dal ddim wedi colli. Mae'n frachus. Felly nhw ennill y gyngrair yn chwefror, a dyw hynny ddim wedi digwydd o blaen Gwenan. Ie, mae'n anodd iawn i tîmoedd arall hefyd o ran meddylfryd yn mynd mewn i gêm. Mae'n hawdd iawn i gweud, mae angen dechrau gyda meddylfryd positif, ond pan mae'r tîm sydd mor dylanwadol fel hynna o flaen y gol, mae fe yn anodd yn mynd mewn i'r gêm, chos chi'n gwybod, maen nhw'n mynd i cosbi chi, ble falle tîmoedd arall yn mynd i gorfod cael un neu ddau cyfle, mae rhain ddim. Goal difference o 75 yn just anghyfadwy. Tair gêm gyfartal. Pen y bont yw'r record orau yn erbyn nhw. Siw bydd Rhys Griffiths yn sôn am hynny, reolwr pen y bont. Un gêm ddi-sgôr, a colli o gol i ddim. Mae Brobl yn sgorio yn hwyr yn y gêm yna hefyd. Felly mae ffaith bod nhw'n cwrdd yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru mi fod yn ddiddorol. Bant nhw eto. Met drwy'r canol. Maen nhw'n edrych yn fywiog. Lewis Rees yn ceisio bywio honna. Cwpl o weithiau, Sean, maen nhw wedi... Ond dim mynd drwodd, ond Zoleia mae yna rhyw fath o fygythiad yna. Ie, dyna'r peli fydd angen i Met Caerdydd chwarae, fel oedd Gwenan yn gweud, 'sim pwynt roi'r un lan yn uchel erbyn y cewri sydd gyda Seintiau Newydd yn y cefn, felly y peli lawr, y Sianeli, yr hediadau yna, dyna be bydd Met Caerdydd yn edrych amdano. Os pwmp dy rywun, gyrwch, mae'r bêl yn fflat. Yn ôl y sôn, dyfarnwr wedi bod yn neud yn siŵr bod y bêl yn... Rhaid chi chwarae cryfderau weithiau, pan ti'n edrych ar y tîm. Chi'n edrych ar cyflymder Jones mewn tu nôl. Dyna beth mae angen gweithio i a troi tîm TNS o gwmpas. Smith i'r Seintiau, mae fe drwodd, mae'n gyfle, mae'n gol! Mor syml o hynny! 6 munud wedi mynd, a mae Leo Smith wedi dawnsio drwy amddiffyn y Seintiau Newydd. Y bas gan Wilson, gymaint o le gan Leo Smith. Tair gol iddo fe, tymor yma nawr. Ac ar ôl yr holl sôn am aros yn y gêm, dal y tir, mae'r Seintiau di taro yn y munudau agoriadol. Ond a Smith cymryd hwn yn campus, ond ar y pwyll mae'n dangos cyffyrddiad gyntaf arbennig, a wedyn jyst yn dangos y pwyll yn gwybod unrhyw cyffyrddiad fyna. Mae fe'n mynd i ennill cic o'r smotyn, so yn y hollol ymwybodol hwnna, ond o ran safbwynt Met Caerdydd, mae'r amddiffyn gwylio'r pêl gyntaf yn y lle gyntaf, wedyn ddim yn digon ddew, ddim yn digon gorfforol i fi, a safle corff ddim yn digon dda chwaith. Wel, Declan, pwy oedd y boi na prif sgoriwr? Wel, am gol yw hon. Beth oedd yn glefer gyda Smith fyna? Pyn welodd e'r ffaith bod y bas mlaen, jyst yn cymeru hun allan ychydig, yn creu lle iddo hunan, ac fel oedd Gwenan yn gweud, y cyffyrddiad yn un wych. Gol o'r safon ucha. 8 gol maen nhw wedi ildio mewn 2 gêm ar hugen, felly mae'r broblem yn barod yn amlwg o ran Met Caerdydd. O'n i'n edrych ar y gemau hefyd. Dim ond mewn 1 gêm, maen nhw wedi ildio mwy nag 1 gol. Fe enillon nhw yn y Flint o 6 gol i 2. A na'r unig dro iddyn nhw ildio mwy nag 1 gol mewn gêm tymor yma. Felly ni'n canmol y goliau, ond maen nhw wedi sgorio mwy, maen nhw wedi ildio llai. Mae'r gol geidwad gyda gymaint o clean sheets a unrhyw un arall, mae'n feddwl. Ras yn dweud, ymosod yw'r ffordd gorau o amddiffyn,
A dyna beth maen nhw'n wastad moyn reoli methion, wastad moyn meddiant, wastad wedyn moyn gwthio tîm oedd nôl. A mae hwnna'n help yn amlwg, maen nhw'n sefydlog iawn, gadarn iawn, disgrifiedig iawn, yn amddiffynol, a pawb yn gwybod rolau nhw. Ond gan bod nhw fel arfer mor uchel lan y cae, fe'n anoddach chi'r tîm oedd arall. Anodd sgorio, os nag yw'r bêl dych chi. Cyffyrddiad lleia ymlaen, Brobl yn ceisio cael y peniad. Gen i gyfle i drafod Brobl yn y man, mae ystadegau fe'n frywachus tymor yma. A mae'n drosedd, Price. A maen nhw hefyd, maen nhw wedi bod yn proffesiynol am sawl blwyddyn nawr, felly o rhan y tîm eraill yn y gyngred, mae fe'n cymaint o mantais yn ffaith bod ti'n gallu ymarfer llawn, wel, trwy'r wythnos os o ti'n moyn, ond cael y chwaraewyr mewn dwywaith, dauwaith yr wythnos, mae fe'n eisiau gymaint o waniaeth o ran y patrymau a siap y tîm ti'n mai chwarae'r pnawn di Sadwrn. Maen nhw ar yr un donfedd. Smith yn mwynhau, Clark yn cael tymor da, mae'n dacl dda gan Harry Owen. Dechrau cael Clark jyst yn brwydro. Benderfynol. Ddim yn cyrraedd Brobl. Reit. Beth gan Met i'w gynnig. Wel, dim byd os ydyn nhw'n gwneud hynny. Brobl, problem yn barod eto i'r Seintiau. Wilson sy'n ceisio manteisio. Oedd Craven yn ôl, nawr mae Baker yn clirio. A nawr oes na ras fan hyn. Mae'n gyfle i Sam Jones. Nôl at Roberts. Fel y Gwen yn y sôn yn gynharach. Chwarae i'ch cryfderau. Jones yn gyflym. Oh, just ongl ar y pas yna. Os oedd fwy o ongl yn lle bod e'n pasi, fi'n credu bys yn wedi rhoi fwy o cyfle i Jones i gael ar y diweddi. Bale di taro'r dyfarnwr. Gêm yn stopio'n syth. Yn sgil hynny. Daniels. Hudson. Nôl at Astles. Wel, maen nhw wedi torri chwys y ddau amddiffynwr canol na. Met wedi dangos ambell i fflach i ni, ond dim digon hyd yn hyn. Elliot Evans at Price. Mae'n hollol gyfforddus i Astles yn y cefn. Dwi sy'n probably yn rwystredig. Fel oedd Sean yn gweud fan yma, mae'r Seintiau yn cael llwyth o amser i baratoi. Yn amlwg mae Met Caerdydd ddim yn cael yr un fath o amser, ond maen nhw wedi bod yn gweithio'r patrymau. Deja vu fan hyn. Smith wedi cael ei orfodi allan ychydig. O, mae'n gwbl glir, mae'n fwy i ddim. Adam Wilson sydd di chalu 11 munud sydd di mynd. Ac unwaith eto, fel cyllell drwfenyn, mae'r Seintiau wedi torri drwodd. Gol arall i Wilson. Gol arall i'r Seintiau newydd. Mae'n gwbl gyfforddus yn barod. Ie, gweld Emlyn Lewis cael ei tynnu allan o'r chwarae fyna, a wedyn y rediad gan Smith, fi'n credu mae fe o'r canol cae. Fi'n credu Craven sydd wedi cael tynnu ar draws hefyd wedyn. Just gormod o chwaraewyr wedyn yn rydd gan y Seintiau, ond maen nhw'n neud i hwn edrych mor hawdd gyda'r rediadau ychwanegol o cael y symudiadau nhw oddi ar y bil. Mae'n eitha tebyg o'r rhan y ffordd nath y gol datblygu i'r gol gyntaf. Leo Smith jyst yn rhedeg o ddei ar y amddiffynwr, fel oedd Gwen yn gweud. Emlyn yn cael ei ddal yn ganol ca, a wedyn mae'n tepyn i Wilson. Ond o'n i sôn cyn y gêm on am just y ffaith bod Brobl yn chwarae lan fan'na ddim yn mynd i bod mor uniongyrchol a beth bys ni'n gweld allan o McManus. Fydd e'n dod mewn i'r pocedi, ond chwarae'r clyfar iawn yn gwybod bod e'n mynd i denu rhywun allan. Mae yna gwogleoedd wedyn i chwaraewyr arall i redeg mewn. Fel wnaethon ni gweld gyda Smith yn cymryd y sylw a wedyn y pêl yn barod wedyn. Y cwestiwn mawr nawr yw Met Caerdydd, be ydych chi'n neud? Achos fe allai hon troi mewn i hyn lle. Wel, mae'n dildio colli'r saith i ddim yn barod ebyn nhw tymor yma, ac o beder i ddim. A gyda'r Seintiau yn yr hwyliau yma, dyn nhw'n mynd i ddal nôl, maen nhw'n mynd i gario mlaen, gwneud beth maen nhw'n gwneud. Reit Met. Yw Owen yn gallu creu beder gan Price. Mae Owen yn mynd amdani. Ergyd dda. Ac Ergyd sy'n rhoi ychydig o hyder i dîm sydd angen hynny hefyd. Wel, o'n i'n gweithio Seintiau pan oedd e'n dechrau agor lan yn fe. Joio gweld Harry Owen yn bod yn bositif yn cadw'n hawl yn y ffordd mae fe'n redeg at yr amddiffyn. A os chi'n mynd i, fel chi'n gallu gweld, sy'n mynd i gosod off a sefyll off e fyna, pan ddim ergydio, just bach gormod nath e dal e'n rydd dda fes ni'n gweud. Weithiau, gallu sgryffio reina, a maen nhw'n mynd mewn i'r cornel gwaelod. Redmond.
bron cyrraedd yno. Ond Emlyn Lewis yn newid hynny. O, mae'n siŵr bod Ryan Jenkins yn dyfaru bod e ddim di aros yn yr ysgol. O bosib i wneud y gwaith ychwanegol na. 2-0. Alli ddefeio Christian Edwards nawr am hynny. Hwna'n handi. Snitch ti'n gael o'r fladol. Ie, 2-0. A fel o'n i'n gweud, dim ond unwaith maen nhw'n deildio 2 mewn gêm gyngrair tymor yma. A yn allan o honna o 6-2 yn y Flint. A trwy'r ffenestr yna, fe welwch chi Christian Edwards yn gwylio neu cuddio. Cadw'n gynnes yn credu ma fe. I fod yn teg. Ond y llwyth o athletwyr mewn yma yn gynharach fed yn mynd amdani. Felly bod e'n ymarfer corff hefyd. Be mae fe'n weld? Wel, be mae fe'n weld yw y tîm ar y brig ar y blaen yn barod o 2 gol i ddim. A mae rai bod hi'n anodd i Met godi hunain. Sut chi'n gwneud hynny mewn sefyllfa fel hyn? Sut chi'n cario ymlaen i frwydro? Byddwn ni eisiau mynd gatre yn barod. Bant o nhw, neu dorri ar draws yn hunan. Swn i'n gwneud synwyr Sean Moredin. Achos mae Leo Smith bant eto. Mae wedi sgorio un, mae wedi creu un. Mae fe'n mwynhau i bnawn yn y brif ddinas. Cariad i Mandel. Met eto yn ceisio creu. Ond o'n pen y cael llall Wilson. Cymorth yn cyrraedd. Smith a Clark yn opsiynau. Brobol eto dros y bar. Oedd hi bron yn dair. Wel, syfleoedd allan a mae gymaint o le mewn tu nôl yn y lle gyntaf, ond os chi'n edrych ar y passes, maen nhw yn amlwg lletraws yn edrych am yr asgellwyr, so maen nhw wedi targedu y cefnwyr ble maen nhw ddim wedi bod yn digon gryf ar hyn o bryd maen nhw'n deifio mewn bys ni'n gweud neu ddim yn digon gorfforol a wedyn fel ni'n gweud o'r blaen o rediadau hwyr o'r canol cae sydd yn mor anodd i amddiffyn i fod yn dig, ond gan bod Met ond yn chwarae 2 yn y canol maen nhw wedi cael eu gorlwytho fanna hefyd o ran maen nhw 3 lan yn erbyn nhw. Taswn ni chi dangos llun i chi o wyneb Gwennan Harris ar ôl y symudiad na. Hwna rhyw olwg fel mae'n mynd i fod yn bnawn hir i Met. Golwg sy'n crynhoi sut ni gyd yn teimlo ar hyn o bryd. Chos mae'r Seintiau yn rheoli'n llwyr ar hyn o bryd. Mae'n nôl i'r pwynt o'n i'n mynd i gweud jyst cyn yr ail gol o ran yr holl paratoadau chi'n neud. Mae'r Met ddim yn cael yr un fath o amser ar Seintiau. So mae'r amser nhw'n cael mor bwysig ac i ildio gol mor gynnar. Mae'n all yn ffenest yn syth wedyn. Mae'n dynistio'r holl cynllunio oedd mewn lle a wedyn mae'n dod lawr i fi am nawr, am hunan parch, jyst cael hunan nôl mewn i'r gêm, jyst ennill brwydro chi, cadw lan a wedyn trio cipio rhywbeth. Fel cyfleoedd fel hyn o bosib. Ond eto mae'r Seintiau yn ymddiffyn, yn gyfforddus. Neb yno i fanteisio, McCarthy o'r cefn. Wel, mae Wilson yn mwynhau hunan pnawn yma, fel gweddill y tîm. ...17 munud ar y cloc. 2-0 i'r Seintiau Newydd. 85 o goliau iddyn nhw erbyn hyn. Tymor yma. A chi'n gweld y cyfanswm yna yn cynyddu. Yn yr awr fach nesaf sydd yn weddill, Elliot Evans chydig o le, wedyn mae'n jyst grysau gwyn a gwyrdd bobman yn ei amgylchynu nhw ac Astles ar meddiant. Maddi bach yn gynnar i defnyddio'r dywediad yma i fod yn 7 munud ar y cloc a mae'r gol nesaf mor bwysig. Yw Met yn gallu cael un i lusgo'n yn ôl mewn i'r gêm yma. Conor Roberts, sigwr yn y gol. A Redmond, mor ddofn hefyd. Edrych am y meddiant. Ond y gwbl o ddigwyddiadau bach yn y munudau cyntaf, le maen nhw mor slick. Ond eto ni'n gwylio yng nghanol y cae, na melli dacl. Mae Baker yn gadael i'r Met. Oedd Routledge yno. Rhywun sydd ddim yn cael y penawdau felly, mor aml o hynny. A Lleic sy'n cael y penawdau, wrth i fel Brobl. Yn mynd yn ddofn yn edrych am Wilson. Am bas oedd honna. Wel, mae Wilson yn disgyn, dwi ddim yn drosedd, ond eto rhyw fflach bach. O'r hyn maen nhw'n gynnig, Brobl yn gampus. Ie, ond y pel yna eto, y pel lletraws yn edrych jyst rhwng y amddiffynwr canol a'r cefnwr. Ond mae angen fynd yn fwy dyn yn canol cae. Os chi yn mynd yn dyn, bych chi'n methu wneud wedyn yw seithi mewn
am busold, achos cwbl o weithiau ni wedi gweld hynna'n y gol gyntaf fel enghraifft. Just yn amlwg, paid roi amser, ond wedyn paid wneud o mewn, just gorfodi nhw i gwynebu nôl, os maen nhw'n wneud y pas nôl, chi'n wneud job chi wedyn. Gem i fynd yn cynnwys hon. A fel nes i sôn yn gyflym yn gynharach, fe allan nhw ennill y gyngrair cyn diwedd mis bach, mis Chwefror. Erioed i digwydd o'r blaen, 4 o Fawrth yw'r cynhara yn 2017 gyda 7 gem i fynd. 10 o Fawrth oedd i llynedd gyda 7 gem i fynd. A pan chi'n gweld goliau fan hyn, Gwenan, gan Leo Smith, dim rhyfedd bod nhw ar y blaen. Ie, cyffyrddiad gyntaf. Wedyn fel i gweld, jyst y pwyll yn gwybod falle bod unrhyw cyffyrddiad yn mynd i arwain at cic o'r smotyn. Ar ôl sgorio, mae'n yma fe greu gol hefyd. Ie, pel arbennig ar draws, pwysau ar y pas. Craven i'r Met, cyfle i'r gydio. Ceisio i chrymannu ddi. Wel, Conor Roberts yn cael ei law ar honna, yn amlwg. Ddim yn rhy hyderus ble oedd hi'n mynd. Ond fan hyn, oedd hi'n edrych bod hi'n mynd allan. Chi'n eisiau gadael ddi, a wedyn troi rownd a gweld bod ni wedi glanio yn y gol nag chi. O'r pwynt sylwebu, oedd yn edrych bod odd bod Conor Roberts yn mynd ar llaw hwyth na, ond well bod yn sicr na. Ddim wedi cael ei ongle yn gywir yn fyna. A mae'n gicornel. I Met, fe gymryd nhw honna. Os na gyfle, Lewis Rhys sydd drosti. Harry Owen ar rhediad i ffigio. A'r gol geidwad, oedd hi'n gwyro ti ar gol. Roberts yn gwneud digon. Jyst ryw eiliadau bach, falle, i godi hyder. Mae'r Met yn paratoi i gymryd y gic un ochr. Rwy'n fynd ochr arall, dyma hi eto. O, gath ei onglen iawn fyna. Do, dim ond deg iddo fe. Do, ar y tig. Baker yn ôl. Presenoldeb yng nghanol y cae. Ddim yn chwarae gêm ddretha. Mae'n newid ochr, felly Price i gymryd hon. Gol geidwad allan, Astl sydd ar peniad. Chi'n clywed, Conor Roberts yn galw amdani, ddim yn agos. Na, dyna'r bydd o roi'r bêl mor agos mewn i'r gol geidwad fan achos mae gymaint o cyrff o gwmpas, mae fe'n anodd iawn. Chi'n gallu clywed Roberts yn ceisio dod amdani, ond gormod o bobl o flaen, a dyna pan mae'n gymaint o beryg pan mae'r bêl yn un dda fel na. Ddwy gornel, debyg iawn i gilydd Gwenad. Y ddoi yn o fel sy'n nhw bron yn mynd am gol, edrych am y cyffyrddiad lleia, creu llanas o fewn o bwch bach. Chubb, edrych am Emlyn Lewis. Mae gyda Brobl. A Marriott at Wilson, os yna'n broblemau fan hyn. I'r Met, 3 yn erbyn 1 yw i, a mae'r cymorth yn cyrraedd. A Wilson sy'n cadw'r bêl yn hanner Met o'r cae. Bron hanner ffordd drwy'r hanner cynta, 2 ddim yn barod i'r Seintiau. Felly 10 o Fawrth yn allan o'r gyngor tymor diwetha, gyda 7 gêm i fynd. Byddai gwneud hynny mis Chwefror yn gwych o ran y Seintiau. Ddim yn siŵr bod yn adlwyr chi'n rhydd ar gweddill y gyngor. Daniels yn herio eto yn lle gan Routledge. Mae Clark eisiau'r bêl, mae yna 3 yn y canol yn disgwyl amdani. Josh Daniels. Routledge at Wilson. Cyffyrddiad hyfryd gan Wilson. Am yn Edgar. Ble ddaw'r bas bwysig. Mae'n pan mae'r bas yn fler, mae'n rhywun yno. I gadw pethau i fynd. Pawb yn ôl tu ôl y bêl i Met Caerdydd. Allan yw'r gri. Allu gri. Allan ni fod yn reol o'r pildrod, fi'n credu. Tasen ni yn reol o'r pildrod. Dyna gyd byddwn ni'n neud, byddai'n sefyll na. Yn gwyddi, out! A mae'r jacket iawn gyda ti fynd. Cadw'n gynnes, a mae'n fwyn. So Fan hyn, praw ma. Mae tîm mynd i bod yn weddol am ddiffynol te. Ddim yn chwarae fel... Parcio'r bws. O'n i'n meddwl bys y tîm trio efelychu a Teta. Dim ar y lefel yna. Sa'n gwybod beth i weid. Mae clywed y geiriau'r Teta, neu fi stopio siarad am eiliad yn meddwl am yr hyn sydd i ddod. Gêm praw ma, uwch yn y Lloegr, gêm yn uwch yn y Cymru, rygbi yn hwyrach ar S4C hefyd. Tipyn o bnawn. Dwy ddim eich atgoffa chi. Leo Smith, Adam Wilson. Smith yn sgorio. Wilson yn creu'r gyntaf i Smith. Smith yn creu'r ail i Wilson. Rhwng y goliau yna, ni wedi gweld llawer o hyn. Y Seintiau yn cadw'r meddiant. Ond yr Met
ceisio cipio pethau yn ôl. Rygbi'n hwyrach, sy'n gadarnhau i chi? Drwodd to, bant nhw, Seintiau. Ar blat i Smith. Nath i heibio fe, bach gormod ar honna. Chi'n gweld nhw'n cyrraedd, maen nhw'n cyflymu pethau'n sydyn. Fel mae y tîmau gorau sy'n mwynhau meddiant yn dueddol yn neud. Aros am yr eiliad i daro Brobl. Fe a Smith yn ceisio cyfuno. Ergyd o bell, yn bell o'r targed Redmond a'r cynnig yna. Ond mae symudiadau nhw oddi ar y bil yn arbennig o dda, a mae'n adlywyrchiad o'r gwaith maen nhw'n amlwg yn neud ar y cae ymarfer. 1-2 cyffyrddiad, pas a symud. Mae yna llwyth o chwaraewyr yn pasio, ond falle ddim yn symud mor gyflym. Naill ai creu gwagle iddyn nhw eu hun am yr ail pas, neu creu gwagle i rhywun arall. Just y ffordd, ond mae rai bod y symudiad yna wedi bod o leia 20 pas, bys ni'n gweud. Just slick iawn. Ar fi'n cael ei coroni yn bencampwyr. Byddai rhywbeth mwy na rhyfedd gorfod digwydd i stopio hynny. Rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Os yna ddwbl arall ar y ffordd. Price nawr de. Owen, Met. Mae yna 3 yn disgwyl yn y canol. Price yn opsiwn hefyd. Craven. Angen cael y bel i mewn. Price. Nôl maen nhw'n mynd. Oedd yna gyfle fan yna. Na, dyn nhw'n wedi gallu creu unrhyw fath o gyfle. Blair. A bant nhw. Camgymeriad gan Emlyn Lewis, Leo Smith, mae Brobl yn y canol, Clark yn cyrraedd, Wilson yno hefyd, Redmond ar hediad, mae Smith yn mynd i hun. Cic gornel fydd hi. Os oedd y camera ar Ryan Jenkins fan'na, o ti'n gallu clywed e am mor hir yn gweiddi, yn gyflymach. O'n nhw gwastraffu gymaint o cyfleoedd wedyn ni, ceisio cael y bil mewn, a wedyn drycha, un camgymeriad a'r cyflymder mae y Seintiau yn gwrth o mosod, oherwydd y camgymeriad sydd wedi dod o Met yn y lle gyntaf. Cyfle o'r gic gornel. Brobl i'w chymryd ni. Wel. Ni gadw hwnna ar gyfer yr archif, dwi'n credu. Blair gan Brobl sy'n ysgwyr i ben am dymor mae hwn yn cael. Mae fe fyny na o ran ystadegau goliau, sgorio a chreu goliau, gyda'r gorau yn Ewrop. Dim ond un gŵr sy'n chwarae yn y Swister sy'n gyda mwy na fe o ran y prif gyngreiriau. A gewch chi ddadle. O ran hynny, ond prif gyngrair yng Nghymru yw hon. Mae fel un ystadegau a Erling Haaland. Mwy na Messi, a reina i gyd. Ryan Brobl, war y teg. Ryan arall sy'n ar y blaen gyda llaw. Felipe sy'n chwarae yn y Swister, hynny. Tymor y Ryans yn creu ac yn sgorio goliau. Ond dim Ryan Jenkins ar y rhestr na, bydd ni'n tybio. Mae Met, mae'n rhyfedd bod chi'n gwylio y Seintiau'n gwneud hyn i dîm. Chi'n gallu angofio fe mor dda mae Met i bod yn gwneud tymor yma yn y 6 am y tro cynta. Ers tymor 2017, 2018. 9 heb golli mewn i hon. Ond i ennill 7 nhw. Ers colli yn efo'n y Seintiau, digwydd bod, ar y 5 o dachwedd, diwrnod tan gwyllt. Mae record y Seintiau a Met union rhywun peth. Na'r peth, fi'n credu, mae'n jyst gymaint o fwlch nag oes rhwng y Seintiau a'r gweddill. Mae fe wedyn ddim yn... Mae'n edrych fel bod y Met yn tan gyflawni heddiw, ond mae jyst yn dangos pa mor fawr yw'r sialens lan yn erbyn nhw. Mae mor dyn o ran gweddill y gyngrair. Mae fel cyngred o 10 clwb tymor yma. Chi'n angofio am y Seintiau ar y brig, angofio am Ebus ar y gwylod. Dwi'n gweld beth y gwyddiaeth wedyn. Mae'r 4 nesa tu ôl y Seintiau gan gynnwys Met, 4 pwynt yn gwahanu'r 4 nesa. A pan chi'n meddwl am Ewrop, a hefyd, y 4 sy'n rhwng gynderfynol Cwpan Cymru, clybiau'r 6 a nhw, 5 ucha, 4 o'r 5 ucha. Felly mae yna dipyn o frwydr o ran y clybiau yna. Yr un hen stori, sut chi'n cael bwlch na? Na'n cwestiwn mawr. Mae'n cymryd gwell person o fi ateb y cwestiwn, mae rai gweud. Sut ni'n cael bwlch na pnawn ma? Na'r cwestiwn, falle Gwennan. Be maen nhw'n neud fan hyn, Met? Sut maen nhw'n cadw i fynd? Mae'n anodd ar unrhyw, achos chwarae teg, mae Sharp Seintiau yn dda iawn am ddiffynol, yn ni gweld y clip fan'na, mae'r 4 mewn llinell, 4 yn Kevin mewn llinell daclus, a wedyn pan mae'r Met gyda methiant yn weddol ddwfn, mae'r Seintiau'n cwmpa nôl mewn i 5 yn y canol cae hefyd, so dim llwyth o fylchau.
Ond i fi, maen nhw angen bod yn gyflymach wedyn yn pasio'r pêl. Maen nhw'n gormod o cyfrifiadau. A edrych ymlaen bach yn gynharach hefyd. Price. Sam Jones ar cyffyrddiad. Ni bron cyrraedd Owen. Mae wedi nawr. Cam sefyll yw'r penderfyniad. Oedd hwnna'n enghraifft. Price y tro yma, yn lle edrych lletraws fel maen nhw wedi bod yn neud. A fi'n deall, mae angen cadw meddi, mae angen ceisio tynnu chwaraewyr allan o safleoedd. Ond edrych yn syth, pas gyflym mewn i traed y blaenwyr. Ond nhw'n cael tymor da. Dim amheuaeth am hynny, fel ni'n sôn yn y 6 am y tro cyntaf, sawl tymor. Mae'n sgorio goliau yn broblem. Dim ond y 4 clwb gwaelod sydd wedi sgorio llai yn nhw. Mae'n wedi sgorio 29, mae'n dildio 29 wel erbyn hyn, mae'n dildio mwy yn amlwg ar ôl y gêm pnawn ma. A mae fe'n batrwm tymor diwetha hefyd, dim ond y 2 waelod nath sgorio llai yn nhw. Felly mae sgorio goliau, dim jyst tymor yma, mae fe'n rhyw batrwm gyda Met. Wel, mae yn y swydd anoddach, a fi'n amlwg yn mynd i dweud hwnna fel cyn blaenor. I roi'r bel yn y rwyd. Dyna pam chi cael y big bucks yr ymwysodwyr. Na, o'n i ddim, ond ie, mae pobl yn nawr, mae'r gêm wedi datblygu nawr, ond ie, mae angen rhywun chi gallu rili dibynnu arno hefyd, achos mae hwnna'n codi hyder o fewn carfan, pan mae gyda chi rhywun ar cech, hyn os ni'n cael gêm wael, ni'n gallu dibynnu ar so-and-so, a ni wedi gweld o'r blaen falle blynyddoedd cyn gyda Rosgrow, a chwaraewyr fel yna Evans wastad yn dod ble gyda'r Seintiau, mae gyda nhw 3 neu 4 o'r reina. Ie, wrth i ni weld y gol gynta, a hon yn debyg iawn. Leo Smith lawr yr asgell chwith. Dro hyn yn bwydo. Wilson yn rhwydo. Hawdd. Amseru da gan Leo Smith o bosib. Gyda rheolwr Cymru ec yn gwylio ac yn sylwebu wrth yn ochr ni. Wilson yn mynd lond llaw. Yn fywiog iawn ar yr asgell. Craven sydd yn ôl na. Emlyn Lewis yn y cefn fel arfer, chi'n clywed trwy gydol y gêm yn gweiddi, yn bloeddio, falle bod e bach yn dawel, falle bod ni'n adlewyrchu yr hwyliau o ran tîm y Met. Os na rhywbeth seicolegol ta beth fel chi war y Seintiau, yn ôl ildio 7 yn ei herbyn nhw yn gynharach yn y tymor, falle bod hwnna'n ffactor hefyd, Sean. To be, fi'n credu bydd Ryan Jenkins digon hapus gael ei dîmau mewn hanner amser, 2 gol i ddim lawr. Os oes nhw'n sgorio'r nesaf, wel, fel ni'n gweud, gallai fod yn chwalfa, ond fydd hi'n game over, mae hwnna'n sicr. Lewis at Elliot Evans, un arall sydd wedi bod yn dawel. I fod yn dig, allwch chi wedi ni, mae'n fwy o chwaraewyr mewn unrhyw gêm yn erbyn y Seintiau Newydd. Craven yn gorfod troi. Baker yn gorfod mynd yn ôl. Mae yna le gan McCarthy. Ond fe hefyd gofod yn mynd yr holl ffordd nôl. At Lang. No, ddi'n agos eto Wilson. Mae fe mor gyflym. Gwaith da gan Craven. Cyfnod o feddiant, ond cyfnod o feddiant sy'n gorfodi nhw'n ôl fel arfer. Ie, a jyst safle corff a cwbl o weithio fan'na, McCarthy'n derbyn y bêl. Actually, os ydy'n agor corff e lan, bach yn gyflymach a edrych yn gyflymach dros yr ysgwydd, bys wedi gweld bod e actually'n gallu pasio'r bêl ymlaen fel ni'n gweud, neu hyd yn oed jyst troi y Seintiau Newydd o gwmpas weithiau, gorfodi nhw gwynebu gol i hun, yn lle na meddylfryd bach fwy negyddol, edrych pas syth nôl gol geidwad, hapus iawn i Seintiau Newydd, popeth o flaen nhw, really hawdd i amddiffyn. Dros ben pawb, tafliad i'r Met. Nawr mae'r gŵr yma, Craven, yn cael pnawn prysur gyda Wilson. Wrth i ni weld y ddau yn bach o reslo. Am ymlaen fyna. Sa'n gwybod Wilson ti'n gwneud llawer. Wilson wedi tanglo lan i'r gilydd. Craven wedi dod trwy'r academy gyda'r Seintiau Newydd. Lewis Rhys hefyd allan yna. Yn erbyn i gyn glwb. A Roberts. Astles, Redmond, nôl at Roberts. Yn hapus i basio yn y sefyllfa yma. O'ch chi'n gweud am Emlyn
Yn bod yn dda wel heddiw. A un o'r prif resymau, achos bod ni'n gwneud gymaint o redeg. Ar nifer o degau, mae'r Seintiau 3 yn erbyn 3 yn y cefn. Achos mae McCarthy'n gorfod dod allan i pigo lan y chwarae'r canol cae ychwanegol. A chi methu mynd 3 yn erbyn rein. Sa'n credu yn y cefn. Mae rhaid chi bod yn amddiffynwyr mor gryf yn y sefyllfa 1 yn erbyn 1. Wel, y symudiad diwethaf na wedi dod holl ffordd nôl o Roberts yn y gol. Cadw'r meddiant. Dyddol gweld gymaint maen nhw'n edrych am Wilson. Fe a Ben Clark ddim gwaith ar yr un donfedd am eiliad. Chydig dros 10 munud i fynd yn y hanner cynta, 2 ddim. A os mwy i ddod. Mariet edrych am Redmond. Ie, falle bod yn dawel, mae dal mor benderfynol. Enwyd Lewis. Dwi'n meddwl i fam oedd yn y cefndir fyd yn rhoi llawn pregydd. O ie. Oedd hi'n prig... Leo Smith yn y calu fyna. Bydwch dadlau'r y mam. Asgob na. Maen nhw mor gefnogol. Maen nhw, bynnag chi'n gweld y Met y chwarae y teulu yno. Hyfryd gweld nhw yma. Weithiau yw dad yma os yw'r Mart mlaen, cofiwch. Mae yna broblemau os yw'r Mart yr un pryd. Ag Emlyn yn tyrannu honna. Gweithio bod Leo Smith yn ffrindiau. Erbyn gêm Cymru ec. Os gan nhw'n cynnis, wrth gwrs. Mark Jones ddim yn gweithio llawer i ni. Ac wrth gwrs, is-reolwr Cymru ec. Christian Edwards. Fyny hefyd yn edrych ar y chwaraewyr. Maen nhw'n mynd i fynd ar... Neu cael yr 20 mewn i'r garfan. Ie, mae'n bron yn fi ugeinfed, unfed yr 20 o fawrth y gêm na. Elliot Evans. Lle i'r Met yn sydyn. Maen nhw'n cerdded on mewn Baker! Mor syml a hynny! Mor effeithiol a hynny! A mae Met wedi taro. Syth drwy'r amddiffyn. Pasio taclus. Baker yn sgorio. Gol bryn iddo fe. 2-1. Beth sy'n bwysig fan hyn yw'r newid ar y ongl a'r pas ar y cyffyrddiad gyntaf fan hyn. So mae'r pêl yn dod mewn a ni gweld y cyffyrddiad gyntaf gyda'r pas, ond newid yr ongl achos y holl amddiffynwyr reit o flaen y gol. A Siôn, o ti'n gweud bod y gol nesaf yn bwysig os na comeback arni fan hyn? Wel, fi jyst yn fach i Met Caerdydd, achos fel o'n i'n gweud, gallai hon fod yn lladdfa. Ond mae'n nhw'n ei edrych mor syml, fel ti'n gweud patrymau, am y tro cynta mwy na lai yn y gêm, a Baker jyst yn hawdd yn pasio i mewn i'r gol. Fydd y Seintiau'n siomedig gyda'r gol o ran safbwynt amddiffynol, achos gath 2 chwaraewr i denu i 1 bil, a wedyn dath o rediad oddi ar cefn nhw. Ie, y triongl yn hawdd yn oedd e. Oedd. Ysyn nhw'n stopio, ond yma bod ni'n cam sefyll. O'ch chi'n teimlo falle bod Aspels ysyn nhw'n stopio i feddwl i alw am y penderfyniad. Mae hwnna'n... Wel, os o'n ni'n... Craig Harris yn bys ni'n ffriw mewn gyda hynna, achos y chwarae chwiban, maen nhw'n broffesiynol, maen nhw'n deall yna. O, dan drad yn anffodus a honna gan Lewis Rhys. Ond drychwch nawr ar y hyder, mae'n syndod gymaint sy'n newid, ond mae'n beryglus. Mentro fan i'r cae efo'n rein hefyd. Baker yn taro, Medi, 2021. Oedd y trydwetha yn y ysgolion y gyngrair. Oedd hi werth aros am hwnna. Bwysig iawn. A mae dyn ni gêm. Dwi'n siŵr os yw Seintiau Newydd yn cytuno ar asesiad yna, ond o'r sgôr yn dangos yn glir bod dan ni gêm. Eto mae Brobl yn edrych am Smith. Chubb yn cael clo, yn glep draw fyna. Gymaint yn well yn amddiffynol tro yna, achos ni wedi gweld eto'r pêl set draws, dod dros penne, ond defnyddio'i gorff, cael y coes gyntaf yn y ffordd. Ddim i gael pip ar y gol yna, o jyst o ran y cam sefyll. Un o'r wel... Ond chi'n gael Mastles fel yn stopio yn syth na go. Ie, ond os mae'n edrych ar draws, os mae'r cyfathrebiad yn dda gyda Hudson, mae Hudson yn sicr yn cadw ymlaen. Chwarae'r chwiban. Na fath hwnna'n gweithio ni, hyd na fi'n cofio hwnna. Wel, fi'n dysgu plant blwyddyn 7 di hwnna, so... O, mae dyn ni athro wrth ochr y cae o ran Met. Mae dyn ni Gwennan Harris yn y pwynt sylwebu. Cath Morgan yn gyn athrawes. Ie. Beth dwi'n rhywbeth i fi a Jonah? Ti a fi, Sean, sy'n syniad. Felly siarad. Addysg bywyd gyda fi. O, nawr de.
ysgol brofiad. Na ni. Mae'n ysgol ddrud yn ôl llawer o bobl. Mae galle'r fod ydi. Chod be, fi chi'n neud lot o bethau mewn bywyd. Allai siarad trwy dydd o dysgu dosbarth o blant. Mae gymaint o barch dy fi. Reit, cic ornel. Mae'n un berau gles, oedd hi bron mynd heibio pawb, oedd hi bron mynd mewn. Ond, allan yr athu, na, just i orffen y sgwrs am y thrawon. Sa'n gwybod siwch chi'n neud y gwanan, na gyd o dweud. Wara teg. A 2 o blant yn y tŷ, dyn nhw'n gwrando, na i'w sôn am 25 o blant. Oedd yna'n pêl dda, mewn fanna gan brobl at y postyn bellach. Oedd hi'n tapyn i rhywun yma ar y postyn bellach, fel ti'n gweud. Ni fod ymysodwr, fydden nhw gweithio ti sefyll ar y postyn pellach, 10 gol y tymor. Yn cael yn atgoffa bod Baker di sgorio gol bwysig mewn buddigoliaeth fawr i'r Met fan hyn, sawl tymor yn ôl. Yn ebyn y Seintiau, yn allan o 4-1. Cofio pnawn yn iawn, yn ddim perfformiad campus gan Met. Mae'r gol di tywelu nhw rhyw ychydig, ond bant nhw eto brobl hyfryd, heibio i Chubb, mae'n Caerdydd. Just yn ffigio. Mae'r cyffyrddiadau gyntaf yna, maen nhw mor siarp. Chi'n gallu gweld bod nhw just mor gyfarwydd gyda'r bêl yn gweld e'n ddyddiol. Y ffordd maen nhw'n just symud y bêl ar draws, symud y corff ar draws yn denu chwaraewyr mewn a wedyn cipio fy heibio nhw. Chubb wedi bod gyda'r Met trwy gydol i yrfa, dod trwy system ieuenctid, braf gweld hynny. Am ddeffyn maen nhw nawr. 5 munud i fynd, cyn yr egwyl, brobl dros y bêl, mae Hudson yno. Yn aros amdani. Dyna lle mae'n mynd, oedd hi bron cyrraedd e hefyd. Allan yw'r gri. Ar ôl i Craven rhan iddi i fyny'r cae. Pan chi'n meddwl am Met, chi'n meddwl, maen nhw'n gwneud yn dda dros y blynyddoedd yn ebyn y Seintiau Newydd. Maen nhw wedi cael ambell i gynlyniad da yn ei herbyn nhw. Ond hefyd, y reality yw edrych ar yr ystadegau'n wahanol. Un yr un chwefro'r blwyddyn diwetha, ond yr unig bwynt maen nhw wedi cael allan o'n nhw yn y gemau diweddar, na'r unig droed nhw sgorio cyn heddi yn erbyn nhw yn y 6 gêm diwetha. Cyn heddi, nhw wedi sgorio 1, ildio 20 mewn 6 gêm. O'n i'n mynd i gweud hwn, mae'r gol am yn ei dod o gymaint o hyder iddyn nhw am y ffaith bod nhw actually sgorio, achos dim ond 1 gol yn y 6 gêm diwetha. A chi'n dechrau meddwl fel chwaraewyr, actually, maen nhw ddim mor invincible, ond mae'n pawb meddwl, erbyn nhw amlwg safon dda, jyst yn helpu gyda'r meddylfryd. Astols yn uchel. Dacl yn hwyr arno fe. Wel, pa modd i'n ddwy i ddim. Ond ni'n meddwl mae'n mater amser fyddi cyn y drydedd, ond Met di taro nôl. Dyma Dacl. Wel, ddim angen dyfalu sydd o'n am benderfyniad cywir. 4 munud i fynd. Sioc i'r Seintiau. Maen nhw di ildio gol. Maen nhw dal ar y blaen. Mi siarad fel sy'n gyfartal i fod nhw'n coci. Brobl eto yn edrych am Smith. Dim wedi cael hwnna'n gywir. Sydd drwodd i lang y gŵr yn y gol. Sy'n cael tymor gweddol yn y gol. Gewch chi weld mwy nos lun. Toc wedi deg yr S4C eto nos Fawrth. Uchel bwyntiau'r penwythnos ail ran y tymor yn dechrau. Mae'n mynd i fod yn gystadleuol dros ben tu ôl y Seintiau Newydd, ta beth. 4 pwynt yn gohanu'r 4 clwb nesaf fan o'n i'n sôn. Met yn un o'r reini. Smith. Nôl at Marriott. Gobeithio sicrhau'r bencampwriaeth am yr unfed tro ar 10 Chris Marriott. Bydd yn glir fel y chwaraewr mwyaf llwyddiannus o ran y cyngreiriau yn system yma yng Nghymru ar ôl hynny. Paul Harrison, Aaron Edwards gyda fe ar 10 ar hyn o bryd. Redmond i troi yn dda fan yna, dan bwysau gan Baker. Campus, Smith, crysau porffor y Met yn ei amgylchynu, a mae Smith i ddarganfod Wilson. Os na gyfle hwyr, Wilson i'r Seintiau Newydd! Bron, neud i'n dair, ond y bêl yn codi dros y bar
Mi oedd e'n gyfle, a mae Wilson wedi bod yn brysur ac yn fygythiad drwy'r pnawn. Ond nath e'r gwaith anodd hefyd gyda'r cyffyrddiad gyntaf, yn yr ail un, jyst i newid cyfeirio nôl ar ei coes chwyth fel y ddim moyn. Ond wedyn mae jyst yn snatcho, chi'n gallu gweld yn yr ffordd mae'r bêl yn crymannu i ffwrdd o'r gol. Mae'r bêl jyst yn mynd bach rhy bell i ffwrdd o fe, fi'n credu. Tynnu Chris, bach yn lwcus. Fel oedd e'n mynd i ergydio, bêl jyst yn llithro i bach gormod i ffwrdd so bod y troed ddim cyferbyn i'r bêl ac oedd e'n pwysio nôl. Wel, Wilson wedi cael pnawn da i fod yn dig. Wedi cyrraedd o Newcastle. O, a Redmond, Clark, chydig o flaen Leo Smith. Cyfnod pwysig iawn. Nawr, Met ddim eisiau ildio gol arall. Byddwn nhw'n mwynhau sgorio gol arall, ond pwysig bod nhw ddim yn ildio ar ôl dod nôl mewn i'r gêm yma. Craven. Price, Baker eisiau i. Nôl at Emlyn Lewis. Byddwn nhw'n hapus da hyn ac yn gwasgu'r Seintiau nôl rhyw ychydig. Os ffordd drwodd yn hwyr. Un Met, gwedwch. Pwyllog gan Emlyn Lewis. McCarthy hefyd, gymryd y brofiad gan McCarthy. Craven. Wel, Blair gan Owen. A mae'r meddiant yna'n mynd nôl. Clark, Routledge, Brobl yn edrych amdani. Munud i fynd, fel wedodd rhywun, rhywbryd, ar ryw raglen dyledu. Munud yn ychwanegol ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Mae'n braf gweud bod dan i gêm, 2-1. Oedd hi'n edrych os ei ar ben am gyfnod. Yw Mariet yn gallu cyrraedd na cyn Emlyn Lewis? O, y ddau yn cyrraedd na'r un pryd. Ysgwydd wrth ysgwydd, neb yn tynnu nôl, neb yn dadle. Joio hwnna. Joio gweld bach hwnna, mae'n bwysig, ddau capten. Wel, fi'n gwybod Emlyn byth yn mynd i tynnu ffwrdd o tacl na gyda. Ond mae angen gweld hwnna hefyd gyda tîm chi. So bod chi'n ymroi yn llawn. Corff ar y llinell. Mae'n dangos y siampl da i gweld eich tîm wedyn. Neb yn cwyno. Mam yn gwylio. Gwyn y gwyl. Yn fran i Cyw. Mae'r Cyw yn gwneud yn dda. Esildio 2 rhediad hwyr gan Chubb ddim cweit gallu cyrraedd na. Eto, mae'n dweud yn iawn. Hanner amser. Gyda un o chreuwyr y Seintiau ar lawr. Ben Clark fydd yn derbyn triniaeth. Ond dechrau campus gan y Seintiau Newydd. 6 munud, 1 i ddim. Leo Smith, Wilson yn creu. 11 munud, oedd hi'n 2 i ddim. Ac ar ôl gweud bod neb yn dadle, mae yna ddadle. Craig Harrison ddim yn hapus, dy rhywbeth sydd wedi digwydd. Emlyn Lewis sydd yn ei chanol i. Wel, ar ôl i ni ganmol pawb bod neb yn dadle, maen nhw yn dadle. Ond dwi'n yn siŵr os mae digwyddiad gyda Mariet sydd wedi gwylltio fe, nes oes rhywbeth arall wedi digwydd. Harrison wedi cael Caerdydd melyn, yn ei ddilyn y dyfarnwr fan hyn, rhag ond bod rhyw gosb arall. Dwi'n credu bod e'n dilyn Emlyn Lewis, felly dyna ddiwedd dramatig i'r hanner cyntaf. Mae Met dal yn ddi. A mae'n braf dweud hynny. Met 1, Seintiau Newydd 2, nôl yn ni y Sioned. Diolch Dylan, diolch Gwennan. Falch iawn bod chi ddim yn cwmpa mas lan ar y pwynt sylwebu. Wel, fel i ni di sôn, dyma yw gêm gynnar y prynhawn. Ben Clark yn edrych fel bod e'n bach o drwbl fyna wrth iddo fe cael ei arwain oddi ar y cae. Oce, wel heddi yw gêm gynnar y diwrnod. Met Caerdydd 1, Seintiau Newydd yw'r sgôr ar y hanner. Yn y 6 uchaf, y Bala yn erbyn Penybont a Dre Newydd yn erbyn Cey Conna. Gemau yna'n dechrau am hanner awr wedi 2 yn ogystal â gemau'r 6 isaf. A mae Siôn mae'r edrych yn cadw cwmni ni am droi'n sylw ni at y 6 isaf, Siôn, achos o'n i'n sôn cyn mae ras i gyrraedd Ewrop yn mynd i fod yn dyn, ond pan ti'n edrych ar y 6 isaf, mae ras i aros yn y gyngrair, mae hwnna hefyd mynd i fod yn dyn. Ydy, yn sicr, nes i gêm Aber erbyn Cynarfon, a ni'n meddwl falle bydd y Cynarfon yn un o'r tîm yna fydd yn herio ar gyfer y gemau ail gyfle geiriau praidd, ond y ffaith amdani yw, Aber yn ennill y diwrnod ni, a mae mor dyn, fel ti'n gweud, rhyw 4 pwynt sydd rhwng y tîmau ar y gwylod, felly, dyn iawn ar y gwylod.
Dyma ni'r tabl I gael cipolwg ar just pa mor dyn mae pethau ar hyn o bryd. A Siôn, roedd y het a Bristol I un ochr am eiliad os ti'n gallu. Tymor diwetha, fi'n cofio nath Aber yn ail rhan y tymor mynd ar rhediad arbennig nath cael nhw mas o drwbl. Ti'n gweld un o'r tîmau yn neud rhywbeth tebyg neu pawb yn mynd I fod yn edrych dros I sgwydda? O, fi'n siŵr tan diwedd y tymor, falle deithi lawr fel ti'n gweud I gêm diwetha'r tymor. Mae mor gystadleuol. Y ffaith bod tîmau'n cymeryd pwyntau oddi gar I gilydd. Y tîmau sy'n mynd I fod yn llwyddiannus yw'r rheina sy'n mynd, fel y ti'n gweud, yn mynd I roi rhediad at ei gilydd. Ni'n mynd I, wel eto, beth ddigwyddodd ar ddiwedd ar ddiwedd yr hanner gynta, Siôn. Craig Harrison a Emlyn Lewis I weld bod nhw ddim yn hapus iawn da'i gilydd. Ie, sa'n gwybod beth sydd wedi digwydd fyna. Mae'r ddoi yn o wrth gwrs ddim yn hapus gyda be bynnag yw'r sefyllfa. Mae rhywbeth wedi digwydd cyn I camerau ni wedi cael y golygfa yna. Sa'n gweld Emlyn fel arfer yn colli dempyn fel la. Gath ei bryd o Dafod gyda'i fam, yn gallu clywed i'r draws yna. Mae tafod o aser gyda hwnna. No offence, Mrs Lewis. Sorry, Mrs Lewis, os ych chi'n gwylio ar YouTube. Siôn, beth ti'n credu fydd y neges yn y stafell newid na nawr? Felly pawb jyst eisiau camol awr yma bach? Ti'n be, o'n i'n meddwl bydde Met Caerdydd yn digon hapus mewn 2 gol I ddim I lawr y ffordd nath y Seintiau Newydd ymateb ar dechrau'r hanner cynta. Ni'n meddwl, wel, gallai hon fod yn 5-6 yn hawdd, ond fi'n digon balch bod y Met Caerdydd wedi cael y gol na I ddod yn ôl mewn o'r gêm, achos mi oedd hi'n edrych yn dywyll arno ar un pryd. Ie, a fe newn ni ddadansoddi'r goliau yn y man, ond I ni am droi'n ffocws ni tuag at y gemau rhyngwladol, achos mae gemau rhagbrofol Euro 2024 ar y gorwel I Gymru, a gyda enwau mawr fel Gareth Bale a Joe Allen yn ymddeol, mae yna gyfle I ser y dyfodol serenni, a camerau sgorio I gwrddau nhw. Oli Cooper, croeso mawr I sgorio. Sut wyt ti? Da iawn, diolch. A ti? Da iawn, braf iawn bod nôl yn Abertawe, a ni wedi clywed bod ti'n dysgu Cymraeg, so ni'n mynd I wneud 2 gwestiwn Cymraeg. Mae wedi bod yn dymor arbennig, a oedd sgorio yn erbyn Caerdydd. Mae rhaid bod hwnna'n deimlad special iawn. Mae pob gol yn special iawn I fi, ond roedd yn gret cael sgorio yn y gêm yna flan lot o fans. Oedd e'n great gweld ti'n sgorio. It was great seeing you score that goal as well in front of the Jack Army. Diolch. Cymru, lot o sôn bod ti'n mynd I fod yn y garfan. Faint bydde'n golygu ti chwarae dros Gymru? Mae'n dream I fi chwarae y Cymru. Dwi'n gyffroes am y dyfodol. Yeah, dyfodol? Dyfodol. I take my hat off to you. Dal ati gyda'r Gymraeg. Oedd hwnna'n ymdrech arbennig, felly cyfweliad nesa yn Cymraeg, okay? Okay, diolch. But don't panic, we're going to do the rest of the interview in English because, Ollie, it's been just over 2 years since you made your professional debut for the Swans, but you've been at the club for just over a decade, and it's been some journey, it's fair to say. Yeah. It's been a massive 2 years. And then before that, to even get to that point, it's been a long, long time coming. I think I spent almost half my life at Swansea, which is mad to think, but I've loved every minute of it, playing at the early ages, 12s, developing all the way up to the first team. It's been such a long progression, but I've really loved every minute of it. Was it tough, when you are a youngster and, you're possibly seeing other players getting chances? I was never one of the biggest boys, still not. So I think quite early on when you're seeing boys playing for the age above and I wasn't, and then maybe I would drop down a few times to play for the age below, it's tough seeing that. And I think for me it was always just a motivation of, no, at some point I'm going to be bigger, I'm going to be stronger. I worked on that, but you've just got to use it as motivation and a drive to try and push you to be better every day. So you went on a loan move to Newport County, considering you had spent your entire youth career at the Swans up until then, just how valuable do you think that loan move was? I think it was massive, and I think it's really helped me get to where I am right now. I think at some point everyone has to make the decision on what they want to do, and for me I needed to go out and play
first team football against men, and I just felt like I needed that kind of pressure of needing to win every game. It took me a little while to get used to the physicality of the game. But I feel like once I managed to do that, I enjoyed every minute of it. Let's talk about this season. Did you expect for it to go so well? Because I've got to say, when I've been at the games, the fans just love you. They're always singing your name. I always felt like I had the confidence in myself to be able to impact the team when given the opportunity. I don't think I could have quite planned for it to have turned out as well as it has. I just felt like I had something to offer, and I just wanted the opportunity to show it. As much as you want to be patient, and I was patient waiting for that opportunity, at the same time you want to play. It's tough being patient, it really is, but I just knew that when I was given the opportunity I was going to be ready, and I'd like to think I did that, which is why I'm continuing to play now. We all know the chant, he's one of our own. That's what they sing when you score. What's that feeling like when you hear Ollie Cooper, he's one of our own? It's amazing, you can't beat it. I still get goosebumps now when I'm on the pitch and I hear it. It really does mean so much to me, and it does make me feel special when I hear them singing it. Talk to me about your relationship with Russell Martin. How much has his guidance helped you this season? Massively. I can't thank him enough for all the help that he's given me personally. He just has so much confidence and belief in me, and he keeps reminding me that I need to believe in myself as much as he does, because once you hear it and you continuously hear it, it really does help, and he's definitely helped me so much, and I wouldn't be performing as well as I am without the confidence and belief that he has in me. Talk to us about Qatar, because you went out as two of the backup players with the squad. You know, what was the experience like of travelling with the team and being in and around the environment out in Doha? It is something that I will never forget. I think at the start of the season, if you'd even said that my name was being mentioned with the Wales squad, I probably wouldn't have believed you. And I guess it's given you a bit of a taster now of what it would be like to make that squad, and I guess you don't need any more motivation than that, do you? No, definitely not. I think being over there and being part of it was nice, but once being over there, the novelty wore off. It was a bit like, well, I want to be training, I want to be playing now, and that's the next step for me. How much would it mean to you if during these European qualifiers you could put on that Cymru shirt? Oh, it'd be a dream. It really would. It's something ever since going to the World Cup I've been thinking about, dreaming about, working towards, is that opportunity of being able to pull that Wales shirt on. I'm just excited. Hopefully I get the opportunity, and I really can't wait if I do. So. Ollie, diolch yn fawr am y sgwrs. Dal ati gyda'r Gymraeg. Keep going with the Welsh. Hopefully our next interview we'll have a little bit more Welsh. We'll have a little bit more. But honestly, good luck for the rest of the season. Thank you. Hopefully we'll see you soon. Diolch yn fawr. Diolch. Ie, mae'n gyfnod ddiddorol o ran carfan Cymru, a newyddion yn torri wythnos yma bod Joe Allen wedi penderfynu ymddeol o bêl-drod rhyngwladol. Gwenan Harris a Dylan Ebenezer yn Joe Allen superfans fi'n credu, felly Dylan, siwr i chi'n ymdopi gyda'r newyddion? Y newyddion yn torri'n halonau, dwi'n credu, ein calonau, Dylan i weid, so un o'n chi siarad, Ollie Cooper o siarad Cymraeg yn well na fi. O, mae rhaid i sôn amdano fe, Gwenan, ys di textio yn syth bron, just newyddion yn amlwg yn siomedig, o faint o ergyd fydd i Gymru? O, enfawr. Mae'n mor anodd i egluro pa mor mawr mae'r ergyd yna'n mynd i fod. Fi credu mae pawb yn teimlo'r un beth, mae fe'n hanfodol i dîm Gymru, a wedi bod am flynyddoedd. Anodd gwybod ble ni'n mynd o fan hyn, ond jyst mor ddiolchgar i popeth mae fe wedi wneud. Mae fe'n wedi wneud gymaint o waith sydd ddim yn cael y sylw bod yn heiddi. Pawb yng Nghymru yn gwybod pa mor bwysig yw e, ond tu allan i hwnna, mae fe ddim wedi cael unrhyw le'n agos i sylw yn heiddi. Mae rhaid i symud mlaen. Dyna sy'n digwydd ym Mheil Drod. Felly, dwi'n cael eiliadau cyn y gemau nesaf yma o anobaith, o wedyn ni, fi'n teimlo'n hyderus eto, cofio Ampadwng hwp yn y byd, mae Ben Davies dal yna, mae Ramsey dal yno am nawr, croesi meddwl, Brennan Johnson yn chwarae'n wych, tiod leu ti arni o ran ble mae Cymru ar hyn o bryd? Wel, yn amlwg, ni wedi colli dais y seren enfawr, ond mae yna dal fel ti'n emwy fyna pobl fel Brennan Johnson, dwi'n really camu lan, actually. A mae'r profiad o chwarae yn yr uwch gyngrair yn mynd i bod yn hanfodol iddo fe nawr wrth y fe camu mewn.
Jyst gobeithio bod dim gormod o pwysau yn cael ei roi ar ei sgwyddo fe, fel bod fe yw'r Gareth Bale nesa. Does dim Gareth Bale nesa, mae rhaid ni, does dim Joe Allen nesa. Beth sydd angen arni, fel o ti'n gweud wrth fi off cam a cwbl o munudau nôl, yw egni nawr, achos falle dim gyda ni gymaint o match winners. Beth o ddim yn gwybod y byd? Yn sicr, ie. Beth oedd bend ar goll yn wedig yng nghanol cae. A dyna ble mae Allen yn colled, achos safleodd fe. Ond mae angen rhoi cyfleoedd nawr i'r chwaraewyr fel Ampadu i camu mewn. Ond mae angen fwy egni o gwmpas e. Falle newid siarp hefyd i siwtio'r chwaraewyr sydd gyda ni. Diddorol iawn. Y gemau yna yn agosau. Mi fydden nhw'n fyw o'r S4C hefyd. Ni yn edrych ymlaen, ond bydd hi'n rhyfedd iawn heb rai o'r sir yn wedig Joe Allen. Ni nôl at Sioned cyn i'r ail hanner mae ddechrau fan hyn. Diolch yn fawr, Dylan. Reit, Siôn, Meredydd, newn ni drafod yr hanner gynta yna. Gewn ni gip ar y gol gynta. Leo Smith ar ôl mond 6 munud. Tipyn o gol a hawdd iawn i'r Seintiau. Ie, oedd hi yn gol o safon. Be dwi'n hoffi yw Leo Smith, just cyn bod y bel yn cael ei ryddhau, mae fe'n cymeryd y cyffyrddiad gwych na, sy'n seto fel an, i torri ti fewn, ac yna, tyranu ddi i'r gornel ucha. Y cyffyrddiad yn wych, ac sy'n tymyn lawr hwnna, mae'n gic o'r smotyn, a wedyn mae'n neud i edrych yn hawdd iawn. Wilson sydd wedi bod yn amlwg iawn yn ystod y hanner cynta, yn bwydo, a ddi'n gol rhy hawdd yn y marni o'r rhan Seintiau Newydd. Amddiffyn y Met yn sicr yn edrych fel bod nhw wedi, siglo ar ddechrau'r hanner gynta yna. Gewn ni weld yr ail gol ddigwyddodd ychydig o funudau yn hwyrach, Adam Wilson. Eto, Siôn, ti'n credu just y Seintiau rhy gryf, neu os eisiau amddiffyn y Met nid yn well fan hyn? Ar y chlysur yma, gath Emlyn jyst i ddal yn ganol caf o'n ni, felly agorodd y gwagle lan yn y cefen o'r rhan Met Caerdydd, ond debyg iawn i'r gol gynta. Leo Smith yn cael ei rhyddhau lawr o lasg y chwith, ac yna yn croesau a ddi'n dasg hawdd i Wilson, just tapyn bach hawdd ar y persyn pella. A mae rheolwr Met Caerdydd, Christian Edwards, dyw e ddim di bod wrth ochr y ca, Siôn. Mae fe di bod yn cwyto rhywle, gadael i Ryan Jenkins wneud i waith, ond sgwni siw mae fe'n tymlo hanner amser. Wel, mae'n sefyllfa anodd, a dim y tro cyntaf hyn ddigwydd o rhan o drwydded, a mae rhaid i cael rhywun sydd â UEFA Pro. Felly, fi'n credu bod Christian wedi gadael Ryan i gario ymlaen a lot o'r tategau, a lot o'r ffordd mae Met Caerdydd wedi siap o lan pnawn yma. A mae rai fi fi'n credu o'n i gyd yn becsos yn bach am Met Caerdydd, ond mae gol Chris Baker wedi rhoi llygedyn o beth i nhw. Nes i weid, Siôn, bod y gol nesaf yn mynd i fod yn bwysig. Wel, wedes i'n ar ôl 17 munud ar y cloc, a ni ffili credu bod fi'n defnyddio'r fath geiriau, ond y ffaith syml amdani, os oedd Seintiau Newydd yn sgorio nesaf, oedd hi yn amen ar Met Caerdydd, ond o'r rhan y gêm, dwi'n diolchgar iawn bod nhw wedi sgorio. A dyw Chris Baker ddim yn sgorio lot o goliau. A mae Emlyn Lewis, mae fe newydd gael Caerdydd Melyn, just wrth i'r ail hanner bythdi dechrau. Felly lot o drama fan hyn ar gyncoed, a fel chi'n gallu gweld mae'r tîmau'n barod i ddechrau'r ail hanner. Ewn ni nôl at Gwenan Harris a Dylan Ebenezer. Diolch, Siôn. Oes digon yn digwydd yn braf cael dweud hynny. Pan math i'n ddwy ddim ar ôl 11 munud, o'n i'n meddwl mae hon ar ben. Mae'n mynd i fod yn bnawn cyfforddus i'r Seintiau, ond mae'n ddwy 1. A maen nhw wedi gorfod i lyddio yr anaf na i Ben Clark ar ddiwedd yr hanner cynta. Wedi effeithio pethau, felly mae Danny Davies yn ôl ar y cae, tipyn o chwaraewyr i ddod mlaen. Mae fe wedi bod allan gyda anaf yn ddiweddar. Un o'r chwaraewyr yn hym y tymor diwetha, Danny Davies ymlaen felly, ond mae Clark yn golled. A fel o Sioned yn sôn, Caerdydd Melyn i Emlyn Lewis, yn dilyn y digwyddiad yna ar ddiwedd yr hanner cynta. Mae Craig Harrison yn camu i'r cae i ddadle gyda Emlyn Lewis. Dyna ni'n hoffi bod yn ddyfarnwr yng nghanol yr ornest fach na, mi oedd o ddyfarnwr yng nghanol yr ornest. A cyd chwaraewyr yn gwahanu'r ddau. Diolch beth am hynny. Melyn i Emlyn Lewis. Dwi'n yn siŵr beth nath Emlyn gymaint a hynny o'i le, os mae'r rheolwr yn dod ar y cae i ddadle da fe, mae rai gweud. Ond o be ni'n deall y digwyddiad na gyda Mariet, yr ysgwydd i ysgwydd. Oedd gwraidd y gynnen, a di gwylltio. Mr Harrison? Ie, a falle tackle hwyr fi'n cymryd ar Ben Clark. Ie, ni ddim wedi gweld y digwyddiad yna eto. Beth ni'n ddigwyddodd o ran Clark, ond mae'n ysbiwyr ni wedi bod yn holi. Mark Jones, y sylwebydd yn Saesneg sydd wedi bod yn holi. A teimlad oedd, mae'r ddadl gyda
Marriott wedi achosi i Harrison golli dymer. O, mae'r Met yn gwneud rhywbeth yn iawn. Os yw'r Seintiau ddim yn hapus. Bod nhw'n gwarchod i chwaraewyr hefyd yn amlwg. Fon yn drosedd. Ddim ymheuaeth am hynny. Ac ymwys nhw'n gweld nhw'n mynd dros Ben Llestri, ond dyn nhw ddim yn mynd dros Ben Llestri, ond mae'n bwysig brwydro mewn gêm fel hyn. Ydy, mae dechreuad yr ail hanner yma wedi bod bach yn danllyd hefyd. Chi'n gweld cwbl o pethau oddi ar y bil, jyst tynnu crysoedd. A jyst ceisio cael bach o mantais rhyw ffordd, a dyna'r ffordd mae'r gêm yn mynd. Mae'n chi cael 100 ychwanegol yn ar y degau, os mae hwnna'n golygu ennill y brwydr seicolegol. Dyna'r ffordd i wneud e. Ymddiheuriadau gyda llaw, gan bod chi'n clywed ambell i reg wrth ochr y cae. Right, dyma ddigwyddodd i Ben Clark. Fan hyn dath yr anaf. Wel, felly, dyna ni glanio yw e. Felly, dim hwnna... O, ie, na i, chi'n gael, mae wedi troi bigwn. Felly, dim dyna nath wylltio Craig Harrison, jyst i fod yn sicr o hynny. Glanio a troi bigwn. Mae'r un boenus. Bydd hwnna'n un hir, fi'n credu. Weithiau ti'n gallu troi pigon a bod allan am wythnos, weithiau ti'n gallu troi pigon a bod allan am 6 wythnos, a mae'n edrych yn un mwael. Bydd hwnna'n ergyd i'r Seintiau. Clark ti'n fawr mor bwysig iddyn nhw tymor yma. 15 gol ym mhob cystadleuaeth. 9 mewn 6. Dangos sut mae Clark ti'n bod yn chwarae yn ddiweddar. Hefyd jyst yn dangos faint opsiynau sydd gyda nhw yn ymysodol pan ti'n symud chwaraewr o cefn o'r dde, Joshua Daniels, i'r asgell chwith. Yna beth sydd wedi digwydd nawr gyda Danny Davies yn dod ymlaen. Fe wedi camu mewn i'r cefn o'r dde, a mae Daniels wedi mynd i asgell o'r chwith. Daniels yn yn asgellwr cyn dod i'r Seintiau. Nhw sydd wedi bod yn chwarae fe'n ôl yn y cefn, felly bydd e'n falch. Cael cyfle'n fwy ymysodol. Marriott, Routledge, Redmond. Digon yn ôl yn amddiffyn, ond dyma ni ddim wastad yn gweithio. Wilson i'r Seintiau, twy llodrus. Y traed yn gyflym. Mae Met yn dal i tir. Mae'n bwysig bod nhw nawr, maen nhw wedi dod nôl mewn i'r gêm yma. Cyn anghofio am y 10 munud agoriadol. Routledge. O Marriott i fyny yn cynorthwyo'r ymosod. Mae dros ben pawb yn y pen draw Craven sy'n cyrraedd na. Price ddim yn clyrio. Brobl 3 yn ei amgylchynu. Mae angen ffordd mae Brobl yn chwarae tymor yma. Mae'n teimlo'n fwy bywiog, ta beth. So mae'n edrych di ail ymuno gyda ni yn y pwynt sylwebu. Helo. So mae'n teimlo fel gêm fwy cystadleuol ebyn hyn. Ydy, so mi dal ddim yn gwybod beth i gwybod rhwng Emlyn a Gymru. Wel, o beth ni'n clywed, y digwyddiad y Marriott. Ath e mewn ysgwydd wrth roch o dy Marriott. Doedd Marriott ddim cwyno, doedd Emlyn ddim cwyno, ond mae Harrison wedi gwylltio. Oedd e jyst yn... Nod, fel wedys i wrth o Sioned, dyn ni fel arfer yn gweld y fath tymer o rhan... Oedd wedi colli blot i fod yn deg i Ems, oedd wedi cyffwrddio, felly... Ie, fel ti'n gweud. Oedd hi'n gadw gad, oedd hi yn... Ath Emlyn mewn o'i ysgwydd, ond oedd Marriott hefyd, ond oedd pawb gadio ymlaen. Ie, wel... Rhywbeth yn cymeryd pethau fel la, jyst i tanio'r gêm. Problemau fan hyn, Redmond. Wilson sy'n y canol, a Lang allan yn gyfforddus. Ie, mae'n eiliad fach sydd wedi... Falle rhwng hwnna'r gol hefyd, felly wedi bod yn helpu Met yn y pen draw. Ond fi nes i clywed mam Emlyn yn rhoi pryd o tafod i Emlyn yn gweud callia crwt. Sawl gwaith mae wedi gweud na dros y blynyddoedd. Sgynnu. Daniels i mewn yn gadad, Sam Jones i daro fe. Ond Daniels, yn gynt o'n mwythig. Mae'r gwrdd wedi chwarae'n adran un, digon yn brofiad o fe. Yna bach yn fler, falle gan Sam Jones. Ie, digon fler i falle ddim cweit pigo lan Caerdydd melyn, ond i cael y pwynt ar draws eto. Bod Met Caerdydd nawr mewn y gêm, maen nhw wedi effro barod am y blwyddyn gorfforol. It's ddiddorol gweld gymaint o peli uchel yn mynd mewn i'r blaenwyr. Ble'n amlwg maen nhw ddim yn mynd i ennill y bil, ond mae rhaid nhw sicrhau bod nhw'n ennill yr ail bil wedyn. Tacl bwysig am Baker a Evans yn ôl at
Lang. Y gŵr yn y gol. Fel enghraifft, mae angen ennill yr ail bêl yma. O bod yn fwy dyn, achos chi'n gwybod bod Assels yn mynd i ennill y bêl gyntaf. Ie, diddorol, felly derbyn chi'n mynd i ennill y penniad cyntaf, ond beth sy'n digwydd wedyn? Ie, a fel blaenor, fi wedi bod yn y sefyllfa yna gymaint o weithiau. a fi ddim yn chwaraewyr mwy o dal chwaith, oedd well gyda'i pêl mewn ti'n ôl. Ond chi'n neidio jyst i trio roi'r amddiffyn yr off, chi'n gwybod chi'n mynd i ennill y bêl. Ond wedyn mae angen bod y chwaraewyr canol cae yn camu lan, yn proactif yn lle reactif ar gyfer yr ail bêl yna, pawb yn camu lan. A chi'n ceisio cael sylfaen mewn i'r gêm ffordd yna. Am unwaith, mewn gêm gyda'r Seintiau, ni ddim quite yn siŵr beth sy'n mynd i ddod nesaf. Fan hyn, angen canmol tîm y gŵr yma, Ryan Jenkins. Bydd e dipyn a pesach, fel o'n i'n sôn, 11 munud wedi mynd, oedd hi'n ddwy ddim, a chi'n meddwl, mae hi, mae'n y man i'n gyd fy'n gatre nawr. Ond Met wedi aros ynddi. Baker yn cipio gol. Ac yn sgil hynny, mae dyn ni gêm, y bant nhw eto, Sam Jones. Yr ymosodwr bach bywiog yma. Elliot Evans, yn gallu creu rhwystredigaeth o ran y Met. Gymaint yn well, a fi mor hapus i gweld. Dim ond unwaith, fi'n credu oedd e'n Harry Owen, oedd pigo lan y bêl yn y hanner gyntaf ac yn gyrru at yr amddiffyn. Mae rhaid yn nhw'n neud hwn, blaenwyr Met Caerdydd. Rhaid nhw fod yn fwy positif. A ni gweld fan'na Sam Jones yn pigo lan y bêl, wedi hanner troi, ac yn cadarnhaol. Lang allan yn bell. Ond oedd bêl ddim wedi mynd allan. Wilson, cymorth yn cyrraedd. Leo Smith. Yn di enwi, llawer o Leo Smith yn yr ail hanner. Os o gwbl, nôl maen nhw'n mynd, gyrmynt o le fan hyn nawr, Routledge, opsiynau dros y lle i gyd. Marriott yw'r penderfyniad, Redmond. Daniels eisiau, ar ochr y cwrt, clyfar rhwng Daniels a Routledge. Nôl â nhw. Dwi'n mynd cyfri sawl pas, ond falle bydd rhywun. Ond cadw'r meddiant fan hyn. Be ddaw ar y diwedd? Yw'r cwestiwn. Dechrau eto o'r cam. Connor Roberts wedi ildio pnawn yma. Lle dwi'n yn gallu ychwanegu at ei gyfanswm o gemau. Nath o Met yn arbennig o ddof hynna. Pan oedd Seintiau gyda'r bêl yn reiddo, nhw yn y trydydd ymosodol, nath nhw gorfodi'r Seintiau nôl. Ond wedyn chi methu cael pêl yn dod reit trwy'r canol fel hynna. Eto un o'r gwendidau o chwarae 4-4-2. Wilson. Oedd i bod yn ddreinen yn ei hystlys nhw o'r hystlys drwy'r pnawn i fod yn deg dy fe. Adam Wilson. Mae'n gic gornel, Marriott yn mynd draw i Chymru ni. A chi'n gweld Astles yn camu fyny. Mae'n gyffreddiad cyntaf fe'n campus i fod yn deg. Ie, mae Craven yn neud y peth gywir. Mae fe wedi lleoli gorffen trwy'r dangos e lawr yr hystlys tuag at ar ei troed dde. Ond mae jyst mor gyflym. Marriott, Lang yn dod allan. Nath yn dda. Cael ei law iddi. Ddim y tala yn y byd. Mae fe'n gwbl gyfforddus tu ôl honna. Wrth i fi weid bod e'n gwbl gyfforddus. Mae fe'n cerdded mewn i'r postyn. Mae fe'n apus. Gol geidwed. Fe'n enjoy up dda fel Nath yn dda fan hyn yn reiddiol. Ie, oedd e dan pwysau. Pwysau dda. Nath yn... Oedd pawb yn mynd am y bêl fan allan gaid ar y bêl. Baker, sgoriwr y gol. Yn galw ar ei gyd chwaraewyr i roi opsiynau iddo fe. Ond mae yna rhywbeth yn y gwynt fan hyn. Yn y brifddinas. Rhyw deimlad bach. Dyw'r Seintiau ddim yn cael ei ffordd i hunain erbyn hyn. Deg munud i fynd yn yr ail hanner. Dim newid ar y sgôr. Met 1, Seintiau 2. Os mae wedi tawelu, fel y tawelwch cyn y storm, Sean. Mae rhyw deimlad bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd fan hyn, bod y gêm yn mynd i ffrwydro eto. Ie, mae'n yfantol, ti'n teimlo hwnna, ti'n teimlo, wel, dyn ni sôn am y gol nes o holl bwysig, ond mae'n wir i ddweud eto, achos mae'r ddoi dîm fel sy'n nhw'n ddoi boxiwr, jyst yn trio gweithio hunain allan. Yn llyffrenol, bron rhwng Harrison a Emlyn Lewis. Ddiwedd ran yr cyntaf yna. Mae'n gêm
sydd teimlo fel bod y cyfan yn y fantol ar hyn o bryd, ond mae Seintiau'n gallu taro mewn am rantiad, dyna'r broblem. Yn y bas na, ambell i bas, yn mynd o chwith. Ie, mae yn, fel Sean yn sôn, mae dwy ddim yn sgôr rhyfedd. Chi'n meddwl, dwy ddim, chi'n gyfforddus, ond chi yn gwybod, mae gêm yn gallu newid yn gyflym. Mae 2-1 nawr hefyd. Fe ddaw nesaf lang i lawr. Mae hwnna'n broblem iddyn nhw. Dwi'n meddwl y postyn. Wrth yn mynd i'r postyn gyda'i? Na. Ydych o fod llun yn y gar yn y caff muscle wedi tynnu lan ychydig. O, dwi'n edrych yn apus, yng Nghymru. Mae llun o gymeriadau'r Seintiau Newydd yn dilyn o bobman. Os chi eisiau ystadegau, gyfynwch i'r gŵr yna. Stopio'r sgwrs ar y diwedd yr broblem. Gewch chi digon ystadegau ganddo fe. Da ni weld, bosib mai dyma ddigwyddodd o ran lang. Ie, falle cwmpo'n lletwyth eto. Sa'n credu bod wedi... Dwi'n wedi twisto i bigwrn fel nath Clark, ond wedi tynnu rhywbeth o'n sy'n digwydd. Fi ddim yn siŵr os oedd e'n... Mae hwnna, yr un sy'n cicio'r pêl fanna yw Nai Cath Morgan. A'i thad i, wrth i ochr. Prawn da i'r teulu. Ware teg. Cath yn sylwebu yn Saesneg gyda Mark Jones prawn ma. Ewn ni enwi'r dorf i gyd Cymru. Ma Memlyn, tad Cath, mae'n gyd ma. Pawb yn afon i gilydd. Nid yn unig yng Nghymru, ond yn uwch gyngrau'r Cymru hefyd. Chi mae'n cael na yn yr Anfield Old Trafford, yng chi. Met. Torri drwy ganol y cae. Rediad cryf gan Owen. Harry Owen yn gorfforol. Mae Dafer gallu achosi problemau. Mae yna broblem o ran y Seintiau. Mae yna anaf arall. Ie, Leo Smith sydd wedi mynd lawr. Mae'n gyd yn disgyn. Mae'r rhediad yma nôl i atal yr Met Caerdydd yn wneud yn wych, ond mae'n mynd lawr. Wedi glanio arno fe, Harry Owen? Credu bod wedi glanio arno fe. Ie, fel y Sean yn gweud, rhywbeth gwaith amddiffynol dda iawn. Yn ywedig gan ystyr faint o niferoedd oedd nôl yn amddiffyn gyda'r Seintiau. Oedd ddim angen, wedi dod y holl ffordd, ond jyst yr awch i weithio dros y tîm. Ond eto, yn well gan Met Caerdydd, maen nhw angen gyrru at yr amddiffyn. Os chi'n edrych fel wedys i'r blaen am Hudson a Assels, maen nhw'n chwaraewyr gryf mawr sydd yn falch iawn i cael peli yn yr awyr popeth o flaen nhw. Unwaith chi'n hanner troi nhw, fydden nhw ddim yn cyfforddus. Bawd i fyny, fi'n credu bod yna gadarnhad, bod Smith yn iawn i gadio ymlaen. Ie, cam o'n ni, mae'n diddorol. Sean Gwennan yn sôn, o digon o bobl nôl, felly o dim angen, ond eisiau awch i wneud ni. Dangos i'r rheolwr bod e'n cystadlu, eisiau cadw i le yn y tîm, mae'n gyfyn y gystadleuaeth fa. Ie, wel, ymysodwr yw ond dwi ddim yn huniannol. Mae fe moyn rhoi shift mewn fel petai i'w dîmau. Fel amddiffynwr, ti'n gwerthrogi'r gwaith mae'n Newydd yn neud, hyd yn oed yn helpu allan yn y cefn fel petai. Bant ni eto. Emlyn Lewis ar peniad. Chubb yn cyrraedd na gynta. Astles ar cyffyrddiad ola. Ond Lewis Rees yn erbyn i gyn glwb. Cofiwch Sam Jones nawr de. Syth mewn i Blaine Hudson. A mae Redmond yn edrych yn Wilson. Emlyn Lewis di darllen honna. Awr wedi mynd. Hanner awr ar ôl 2-1. A ffordd mae hon yn mynd, gwedwch. Sy'n gweld y clip yna o Jones eto, just diffyg ymwybyddiaeth o gwirio ysgwydd, achos nath y gadlu'r pêl drwy'r holl ffordd ar draws i'r coes cefn. Pan mae gyda chi rhywun wedyn yn amddiffyn chi yn dod o'r cefn, yn amlwg chi methu ffordd i wneud e, achos chi'n agor y bêl lan i'r amddiffynwr. Troiodd e mewn i wal fyna, ynddo fe? Do, ie. Ond just sgil, bys chi'n disgwyl bod e'n gallu wneud ar y lefel yma, mewn cwsgau i fod yn onest, ond just yr ymwybyddiaeth o cadw. Chi'n clywed y chwaraewyr gorau, neu hyd yn oed cwpan y byd, just gwylio Messi. Mae'n cerdded hanner weithiau, ond beth mae wastad yn neud? Troi pen, cael darlun o'r gêm. Just gweld fan hyn, mae'n gadlu'r pêl dod ar draws. Fi'n gwybod oedd e'n cyffyrddiad wael anyway, ond dylai bod e'n reoli yn ymwybodol, rhywun yn dod, reoli gyda'r coes blaen.
Troi mewn I wal, mae'n lwcus wedi Mastles yn tu ôl o fe. Hudson digon mawr. Mae fe'n lwmpyn hefyd yn gwybod Blaine Hudson. Cewri yn y cefna. Met yn sydyn. Yn bygwth unwaith eto. Lewis Rees. Pwy sydd yno I fanteisio. Ble mae hwnna'n gwiro? Roberts yn bloeddio. Cofiwch am yn llwyfannau digidol ni. Cofiwch gyda sgorio. Ar y gwefannau cymdeithasol, gwefan sgorio ar YouTube hefyd, gymaint o'i temau yna. Enghraifft, yr eitem Adoli Cooper yn golio'r pnawn fan hyn, hwyrach pnawn ma. Caerdydd fan hyn, Met ddim yn hapus. 5 gêm arall I chwarae pnawn ma. Wrth I ni weld sut mae pethau'n setlo wrth I ail ran y tymor. Ddechrau, ond dyma'r dacl. A mi oedd hi'n drosedd. Bala'n cwrdd o pen y bont, Dre Newydd yn chwarae Ceicona. Cynarfon, Gadre Ebyn Hwlffordd, Flint, Gadre Ebyn Aberystwyth. Oh my God, fan hyn! Mae ddwy yr un! Ni'n sôn am y gem eraill, ac anghofio am y gem fan hyn. Met 2. Seintiau Newydd 2. Am stori sydd gyda ni. Maen nhw wedi llusgo un yn ôl mewn i'r gêm. A'r cyfan yn deillio o'r bas gan Baker. Ia, ni'n sôn o'r blaen am bod yn positif, pas gyflym. A wedyn y cyflymder mewn ti nôl. A'r tro yma, mae'n union fel, wel ddim union fel, ond mae'n tebyg iawn I ail gol y Seintiau. Actually, jyst yn cael y niferydd yna yn neud y rediadau hwyr o canol cae. Pêl arbennig ar draws. Elliot Evans. Ond fel o ti'n gweud, mae'r bêl na o Baker o safon. Right? Dyna beth sy'n agor y gwaglau lan yn y cefen. A Jones wedyn i'r croesiad hawdd a tapyn arall. Fel o ti'n gweud, debyg iawn I gael ail gol y Seintiau Newydd. Ond y bas na gyda Baker, dyna beth oedd yn bwysig, yn holli amddiffyn y Seintiau Newydd. Ie, pas cynnar, yna fe? Cynnar a gyflym hefyd o ran y cyflymder ar y pas. Mae Seintiau'n ceisio ymateb yn syth. 7fed gol y tymor I Elliot Evans. Gath e tymor bach tawel tymor diwetha, ond mae fe nôl arni tymor hyn, yn creu goliau hefyd. Mor bwysig i'r Met. Dyma beth fydd y Met hefyd yn hapus gyda, yw'r ffaith na sy'n gallu gweld llwyth o chwaraewyr y Seintiau yn cwyno am pethau. Maen nhw wedi cael mewn pen nhw, fel ni sôn ar dechrau'r ail hanner. Just y brwydr seicolegol yna. Wedyn pan ti'n chwarae tîm mor dda, hwn mae angen, yn amlwg ar y bil, mae angen bod chi'n just ffeindio unrhyw ffordd chi'n gallu. Ysbrydoliaeth falle, yn edrych o'r ysbryd, tu ôl y drych na. Drych, beth mae'n o'i, ffenest. Christian Edwards yn ôl, yn cynorthwyo. 2 gol yr un. Ond nhw'n colli o 2 gol I ddim. A maen nhw bant eto. Fydwch sôn bod yna'n arall o bosib. A Lewis Rees yn mentro fan yna. Wel, mae rhaid canmol nhw. Ond ni'n sôn yn hanner cynta, pan oedd hi 2 I ddim. Mae dim ond unwaith. Cyn hyn, mae Seintiau wedi ildio 2 mewn gêm gyngred tymor yma. A nhw'n ennill hwnna, 6 gol I 2. Ond nawr, mae'n gwbl gyfartal. Tacl hwyr gan Baker eto. Dwi'n nhw'n hapus ar driniaeth o bosib gan Met. Ond chi'n cael teimlo bod Met yn mynd dros ben llestri fan hyn, jyst bod nhw wedi bod yn gystadleuol ac yn gadarn. Oedd dim byd yn hwnna o gwbl. Ond dyna beth ni'n sôn am o'r blaen, mae angen I Met Caerdydd fod yn fwy dyn yn y canol cae. A maen nhw wedi bod, ers i'r ail gol yna, maen nhw wedi bod llawer fwy gorfforol, dyn, ddim yn rhoi'r amser I droi. A chi'n gallu gweld, mae'r Seintiau ddim yn hapus, ond dyma ble, dyle bod nhw'n dangos y gwahaniaeth yn y arian I fi, yn y ffordd maen nhw'n ymateb a gallu trin gyda'r bil o dan bwysau. Mae'n syndod colli McManus cyn y gêm, a fe allan Clark wedi gofod cadw y cae. Ond eto, oedd I 2 I ddim, maen nhw'n mor gyfforddus. A ni'n meddwl sut yn y byd mae Met yn dod nôl o hyn. Ond dyna'n union maen nhw wedi gwneud. Be ddaw nesa? Ond ni'n teimlo bod rhywbeth yn y gwynt blaen fa. Ni'n sôn cwpl o funudau nôl bod rhyw'n deimlad bod rhywbeth yn mynd I ddigwydd. 2 gol yr un, tipyn o gêm. McCarthy yn rheoli. A na I stopio edrych ar y gêm eraill sy'n mlaen ffrawn ma. Gwylio'r gêm. Top tip i'n drwy sylwebydd. Wel, yn i'n bil yn mynd mewn. Dyna oedd y sioc. 5 munud ar hugen I fynd. Craig Harrison. Pryd orodd ei wallt? Dwi'n wedi gweld hyn. Samson.
colli i bwer yn torri wallt. A'r barf dal na. Dwi'n yn gyfarwydd ar bod yn y sefyllfa yma. I fod yn teg. Mae'r pwynt na'n un pwysig ar hyn o bryd. Ar ran Met Caerdydd. Codi nhw y trydydd safle. A mae mor dyn. 4 pwynt yn gwan i 4 clwb. Tu ôl y Seintiau Newydd. Gyda pawb yn chwarae i gilydd am y 10 gêm nesaf. Mae'r sefyllfa yn mynd i newid yn wythnosol. A faint bydd yn gallu cipio pwynt yn erbyn y Seintiau. Ddim llawer o weld hanner cyntaf tymor. A maen nhw'n ffansio mwy na pwynt fan hyn. Jones yn herio. Cyfle. Owen ar ergyd. Baker eto. Baker! Mae 2-2! Anhygol! Anhygol! Ond o'n Met Caerdydd ar ei hôl hi. O 2-0 ar ôl 11 munud. A'r Seintiau ar lawr. Mae'r Met ar y blaen. 2 gol. A dyn nhw'n mynd i golli am y tro cynta tymor yma. Wel, dath y gol yma o canol cae. Ennill methiant o'r bêl nôl. Bod yn dyn. A wedyn bod yn positif. Cymryd chwaraewyr ymlaen. Bêl yn llusgo nôl allan i Baker. Oce, mae'n y gwiriad fan o'r. Chi ddim yn seithi. Chi byth yn mynd i sgorio. A dyna pam mae angen just eto bod yn positif o flaen y gol. Wel, pwy bod sydd wedi meddwl yn ar ôl 12 munud. Ia, be dwi'n offi efo Baker yw, dwi'n colli bennau, dwi ddim yn trial hemo'r bêl mewn fel sy'n nhw'n gweud yn y canolbarth Cymru. Mae jyst yn pasio i mewn, fel ti'n gweud Gwenan, jyst yn cael y cyffyrddiad lleia, mae hwnna'n cymeryd i bêl oddi ar Conor Roberts yn y gol. Ond war y teg i Baker, jyst yn cadw i ben, pasio i mewn, debyg iawn yn bydd gyda'i gol gyntaf ge. Ie, ond y brwdfrydedd yna, ymroddiad yng nghanol cae, i ennill y pêl nôl, brobl cwyno, jyst ar bwys hanner ffordd, achos oedd 3 chwaraewyr o gwmpas. Oedd Met Caerdydd i ennill y bêl yn hawdd o'n i'n meddwl, a wedyn y pas ymlaen yn gynnar y tro yma eto. Fel wedys ti Gwenan, fel ni wedi sôn, 11 munud, 2 ddim. O'n i bron meddwl roi'r microffon lawr yn mynd gatre. Mae'n 2-2. Ddim bell da ti fynd, no? Na, mae'n Ys i mor gyffroes o'r gol na, y llais i'n eitha high pitch, doedd na cwn ar draws Caerdydd yn cyfarth, dim ond nhw ddim gallu clywed fi'n credu. Am bas, Wilson, Seintiau, angen ymateb. Beth o'n nhw'n gynnig? Digon fel arfer, a mae'n fod yn gêm odd iddyn nhw pnawn yma. Ar y blaen o 2 gol i ddim. A mae rai chi ganmol just cymeriad Met Caerdydd am ddod nôl mewn i hon. Nath Craven yn dda iawn, achos unwaith eto, Seintiau yn edrych am y pêl yna, llet traws, dath o brobl y tro yma, mewn ti nôl i Smith, mae Smith wedi bod gymaint o fygythiad. A beth wedyn mae Craven yn neud yn dda, mae fe'n gwybod, mae fe'n moyn torri nôl draw ar ei coes chwith unwaith eto. Ond mae wedi dysgu o gwersi y tro yma, a mae fe jyst yn sicrhau bod corfau yn y ffordd ac yn blocio wedyn y rediad unwaith mae'r pêl yn cael ei tynnu nôl tu nôl e. Ie, nes ti sôn hanner cynta, un ergyd rhy dda o bosib ar un adeg gan Met, dalai rhy gywir weithiau. Neith rhyw ergyd fach fel na neud y tro'n iawn. Y boi yma, digon falch, gweld honna mynd mewn. Achos fel ti'n gweud, 2 gol i ddim lawr, o'n i'n bod y gêm drosto. Falle bod y Seintiau Newydd wedi tynnu'r trod off ysbardi, dwi ddim yn siŵr, ond yn sicr, mae pethau wedi newid nawr, mae momentum y gêm yn sicr o dan rheolaeth Met Caerdydd ar un o bryd. Ond fi'n meddwl bod y Met wedi cyflymu tempo nhw allan o feddiant, a mae hwnna wedyn di lleihau faint o amser sydd gan y Seintiau ar y bêl, achos oedd pethau mor hawdd yn nhw yn y 20 munud agoriadol yna. Wel, unwaith ath y gol gyntaf mewn. Oedd e fel bod pennau nhw wedi disgyn, a nhw just hanner llath off trwy'r amser, ble maen nhw just i bod, mae'r dwysedd oddi ar y bêl, wedi bod gymaint o well, a dyna pam ni wedi gweld, maen nhw wedi bod bach o'i ffyrnig yn y tackles, a mae'r Seintiau wedi dechrau cwyno oherwydd ni, achos maen nhw'n teimlo fel bod nhw'n bod rigol ffordd. A hefyd, mae'n rhaid i camol lefelau ffitrwydd Met Caerdydd. Fi'n gwybod oedd ddim yn broffesiynol, ond y sicr maen nhw'n chwaraewr sy'n gwybod sut i edrych ar ôl i hynny. Yn y rhondfa fan hyn, bydd yna sport science a pob fath o bethau tu ôl nhw'n helpu nhw i cael nhw mewn, a cyrff nhw mewn i siap gorau posib.
Ni sôn am Seintiau ddim yn rhy hapus. Ni yn clywed, mae dyna un reswm, mae Brobl wedi cael cerdyn melyn, a wedi bod yn cwyno gormod y dyfarnwr. A'r gwyn yw, dwi'n yn rhy hapus o'r driniaeth, mae wedi bod yn cael gan Emlyn Lewis, bod Emlyn Lewis rhy agos iddo fe. Wel, fe oedd yr un nath colli methu yng nghanol grau am y trydydd gol, ond Craven oedd di tynnu erodd 3 ohonyn nhw gwmpas e. Ni yn yr 20 munud ola, a mae'r Seintiau Newydd yn colli. Ddim wedi gweud hynny llawer tymor yma. Dyn nhw wedi colli o gwbl yn y gyngrair tymor yma. Yw'r rhediad na ar fi'n dod i ben. Ddim yn hapus da'r dacl nath arwen at y gol ma Brobl yn ôl y sôn, felly gawn ni weld i nawr, oedd e'n chawlio bod yna drosedd. Ond ni oedd os modd gweld honna. Ddim yn cael llawer o ymateb hyd yn hyn. Bosib ddim yn amser gorau i ddweud hynny, ond dim fel se gol lang dan warchau. A mae yn gymaint o sioc pa mae hyn yn digwydd. Os na stori yng ngêm gynta, ail ran y tymor yn uwch gyngred Cymru JD. Y Seintiau Newydd yn bell ar y blaen, yn bell ar y brig, heb golli tymor yma, ar ei hôl hi. O, maen nhw drwodd, mae yna gyfle, Brobl, os na opsiynau. Brobl, llawn triciau, llawn sgiliau, lang, yn dal honna'n ddiogel. Opsiwn anghywir fan adala i fi. Pwyll arbennig, jyst i tynnu'r bil nôl. So pan mae'n mynd heibio fan hyn. Pwyll arbennig, tynnu'r bil nôl, ond wedyn... Mae'n lot rhy agos i'r golgeidwad. Mae angen jyst edrych am y rediad hwyr o canol cael eto. Mariet, wedi ar fi'n gweud geiriau Mariet, oedd e'n edrych yn gwbl glir yn opsiwn. Wel, be ddaw fan hyn? Tacl gadarn arall, mae hwnna yn drosedd gan Price. Dyna sydd wedi codi gêm y Met, a dyna sydd wedi gwylltio'r Seintiau. Pnawn yma. Mae'n rhyfedd, pan mae'n digwydd i'ch tîm chi, chi'n anhapus da pob tacl, pob penderfyniad. Mae'n dyn ei gwaniaeth. A chi'n gwybod pwy fydd yn gwylio ac yn meddwl, o, diddorol. Ceicona, pen y bont, pawb, Rhys yn cam sefyll. Ie, bydd y clybiau eraill hefyd nawr yn ail ran, dwi'n meddwl dyn nhw'n stopio nhw ennill y ben corffwriaeth. Bydd clybiau eraill yn meddwl dyn nhw'n gyfle i roi gêm iddyn nhw. Hefyd, mae mor agos yn rhi am yr ail sofle. Wel, mae 3 pwynt mae'r Met, ac i chi o'n enfawr o sgipio nhw on. Felly... Ie, fi'n credu weithiau, chi'n edrych ar y fixtures, yn amlwg, chi'n methu cymryd popeth fel hwn, ond mae'n weithiau edrych yn gweud, os ni'n cael 3 pwynt o fanna, 1 pwynt, a fi'n siŵr o'r gêm yma, fysa pawb probably wedi meddwl, wel, os ni'n cael pwynt, byddwn ni'n really hapus. So, safle maen nhw mewn ar hyn o bryd, fi ddim bonus iddyn nhw. Ie, wrth i weld y tabl o fanna. Met Caerdydd yn mynd yn hafol ar beintiau. Ydyn. 4 pwynt yn nhw ennill pnawn yma. Wel, ie. Quarter awr i ddal mlaen. Maen nhw'n gwneud mwy na dal mlaen, maen nhw'n dal i fygwth. Oedd y bas na'n uchelgeisiol iawn gan Rhys. Daniels i camu mewn. Bach yn anlwcus. A ni'n mynd nôl i fis Mawrth blwyddyn diwetha. Yr Seintiau golli tro diwetha yn y gyngrair. Yn ddifur, gollon nhw gêm gyntaf Harrison, dyth yn ôl, gollon nhw'n nghwpan y gyngrair. Ers ni, maen nhw wedi bod ar dan, colli cwpan yr Alban. O, mae Wilson yn mynd drwodd. A the heibio pawb. Nawr, mae yna drosedd i'r rhoi, yn y drosedd am y drosedd gyntaf yn y symudiad fel petai, achos oedd yr un ola yn y cwrt. Ie, mae hwnna'n diddorol. Mae wedi bod yn brwydr arbennig rhwng Wilson a Craven. Ond o'n i'n teimlo, y cyffreddiad ola, o'n i'n teimlo oedd e mewn y cwrt Cosby. Diddorol gweld eto na fan hyn. Wel, mae yna ben fan llaw ar y crys. Wel, mae'n tynnu yn ôl, mae hwnna'n sicr. Mae bron yn benderfyniad. Mae wedi rhoi'r penderfyniad am yr un gyntaf. Mae rhaid bod yn chwarae'r fantes, so wedyn tynnu ddyn nhw am hwn i.
Wel ie, dwi ddim wedi gweld dim byd yn yr ail dacl na, neu'r tyniad nôl, dwi ddim wedi gweld digon i roi cic o'r smotyn, neu mi fyddai hi. Felly Newid, Leo Smith yn gadael, Gwion Dafydd sy'n dod i'r cae. Os oes yna lyfr gyda'r term sgoriwr goliau, allwch chi roi llun Gwion Dafydd drws nesaf dda fe. Peryglis i ddweud y lleia. A man Peryglis fan hyn o ran y Seintiau. Clyrio'n bwysig yn y pen draw. Na, mae Gwion Dafydd 6 gol tymor yma. Dwi'n braidd di, un gêm wedi dechrau. Mlaen fel eilydd. A mae fe'n taro, mae fe'n gwybod am yr gol, yn i ddweud hynny amdano fe. Ia, hefyd, o ran y Seintiau, achos bod nhw'n cadw'n meddiant gymaint, maen nhw'n tynnu chwaraewyr allan o safle. Mae Sean di sôn yn barod am lefelau ffitrwydd, ond pan chi'n gwneud gymaint o waith yn chasio'r bêl, chi'n mynd i blino, mae Llider yn mynd i ddangos ar ryw adeg, so pan chi'n dod o blaenwyr arno sy'n mor gyflym, a really cyffroes a egniol, maen nhw bendant yn mynd i cael fwy o cyfleoedd, oherwydd mae bylchau di agor oherwydd y Llider yna. A ni'n gweld Leo Smith yn derbyn triniaeth ar ôl cael ei elyddio. Alla fod yn bnawn costus iddyn nhw o ran colli gêm a colli chwaraewyr. Mae Rhys yn gadael. Dixon Cybongo sy'n dymlaen yn ei le. Wedi ymuno yn yr haf o Gasnewydd. A mae'n chwaraewyr canol cae. Pwerus hefyd. Chwaraewyr corfforol arall. Baker sydd yn nhw eto. Mae Baker wedi bod mor bwysig yng nghanol y cae. Dalwch mlaen nawr de. Da ni 2 munud ar 10 i fynd. A mae'r Seintiau angen gol. Daniels di troi Chubb yn dda. Dafydd o'i flan e. Daniels yn dal i fynd, cael ei orfodi yn ôl. Hudson. Pawb yn ôl. Pawb yn hanner metr cae. Mae'n dal yn bwyllog. Routledge ar yr asgell, Mariet. Gwion Dafydd, nôl at Mariet. Y capten yn ceisio ysbrydoli brobl. Davies, dwi'n gwybod gymaint o hynny o Davies. Nôl yr ôl anaf i fod yn 10, di gorfod ymlaen lle Ben Clark. Wilson yn opsiwn i Davies. Am yn Edgar, nôl maen nhw'n mynd. Aros am y cyfle yna. Mariet yn camu i fewn. A wedi gweld Price yn dod. Redmond. Wilson eto. O, croeso'r gêm Cybongo, mae Wilson heibio fe. Anodd dod mlaen a mynd yn syth i farcio Wilson, un o'r chreuwyr mwy amlwg pnawn ma. Si'n ddisgwyl mwy o hyn mae'n siŵr Gwenan am y 10 munud nesaf. Ia, mae jyst angen i'r Met sicrhau y disgyblaeth o fewn siap nhw. A'r cyfathrebiad hefyd rhwng nhw i gilydd, achos mae gymaint o symudiadau gan y Met oddi ar y bil. Mae angen bod nhw'n cyfathrebu pwy sy'n gyda pwy sy'n denu os mae Redwyr yn mynd, bod rhywun arall yn gwarchod ar draws. A wedyn i fi, jyst edrych am, bys ni bendant, maen nhw wedi symud Harry Owen nawr lan fel blaenwr. Mae angen cadw o leia 1 lan a ceisio edrych am y pêl mewn tu nôl troi am ddiffyn y Seintiau. Mae rhywun arall lawr nawr, mae'n un o'r pnawnau ni. Pawb di roi ymdrech enfawr i mewn, Chubb sy'n lawr y diweddara. Alla bydd yr oedi ddim yn beth drwg chwaith o ran Met. Ryan Jenkins gyda Craig Hanford fan yna. Hanford yn brofiadol. Wel, mae nhw'n eilyddio. Chi'n chi gweld mae Chubb yn mynd i orfod gadael fan hyn. Ni'n Aberystwyth, penwythnos nesa. Aberystwyth yn erbyn Pontypridd. Na chi gêm lawr yn y gwylodion. Amser cinio. Edrych mlaen yn fawr at hon. Jack Davies sy'n dymlaen. Mae Chubb yn gorfod gadael. A Davies yn paratoi ymlaen yn ei le. Oedd e'n yr un, oedd e'n Ngharfan Cymru gyda Neco Williams. Gwr yma. Cyn ddisgybl. Nawr de, ni'n meddwl bod Gwenan yn nafod yn gyflym fyna. O, dim pwynt i fi roi ystadegau i ti, Gwenan, gyda i wedi mwy ymwneud ni. Ie, wedi bod yn Carfan Cymru 26. Chwaraewr gyda Caerdydd yn ddangosiadau dros y tîm dan 23. Cwbl anafiadau yn anffodus yn gynharach yn ei yrfa. Ond mae'n hyffordd o dda iawn hefyd. Yn cael mi lan trwy system, mae'n hyfforddi. Llawer o boys y Met yn mynd lawr y trywydd yna.
Diddorol, maen nhw wedi goffo newid 2 chreuwr nawr. Met, Davies mlaen, Cabongo mlaen. Lle bod e'n effeithio y llif, Sean, o ran... So, mae'r rhain sydd wedi gadael, maen nhw i fyny i'r gêm fel petai, y cyflymder a'r her mae'r Seintiau yn ei gynnig. Mae'n bwysig bod rhain yn addasu'n syth. Ie, cyflymder y gêm, dyna beth os ti'n dod ar y fainc yn wedi gyda beth 10 munud i fynd gyda amser chwnegol. Dwi'n mewn i cyflymder y gêm yn syth bin, mae rhywbeth yn anodd iawn. Felly... Wel, o'n i gweld yma'n syth fel Jack Davies ar ei sodlau. A Daniels yn dod o flaen ei enll y bil gyntaf. Penio da gan Sam Jones, Owen ddim yn gallu manteisio, Blaine Hudson yn gwneud digon. Marriott yn mynd holl ffordd nôl at Roberts, yn bas gywir. Sgwrs bod hi'n bas gywir gan y Seintiau. O Routledge yn mynd teg at yr asgell, tipyn yn y munud y diwethaf yma. Daniels yn ôl, Brobl. A'r cloc yn tician. Yr amser yn diflannu ar y bach, yn gyflym o ran y Seintiau, yn araf o ran y Met, fel na mai, o'n sefyllfa fel hyn. Wedi gyda'r hanner, yn yr ail hanner, Chris Baker, sawl ychlysur dyn ni gweld, jyst yn Chris Baker yn rhoi y pwysau ar ymddiffyn y Seintiau Newydd, yn cael pethau lawr, yn gyflym. Os oes unrhyw wedi bod yn amlwg yn yr ail hanner, fe ydy e. Dyma Ben Clark, mae'n olygfa bryderus o ran y Seintiau Newydd. Mae wedi bod yn neud mor dda. Seintiau yn y cornel, mae Gwion Dafydd yn cael ei orfodi gan Emlyn Lewis. Emlyn sydd wedi ennill y frwydr yna. Sam Jones eto yn cyrraedd na. Mae hwnna'n hwyr gan Routledge, mae'n teimlo'n hwyr ar Baker. Mae 2 ar lawr ar hyn o bryd, mae Emlyn Lewis un ochr y cae, mae Baker yn y canol. Dyfanol ddim wedi rhoi trosedd am y dacl na'r Baker. Oedd hwnna'n dacl gryf. Mae Baker ddim quite i symud fan hyn, mae yna gyfnod pryderus. Mae'r chreuwyr wedi mynd draw ato fe. A'r hyfforddwyr yn dod lawr ochr y cae. A un o'r hyfforddwyr y Seintiau sydd draw yn syth i edrych ar Baker. Ath e lawr yn ddisymwdd braidd, y dacl ar ei gos, ond dal ddim di ymateb. Rydyn ni edrych ar y sefyllfa ran Emlyn Lewis sy'n codi. Nawn ni'n dangos y lluniau wrth i Baker gael triniaeth, ond mae fe'n cael triniaeth. Dal i ddadle, ma'n wrth ochr y cae gyda llaw. Ie, fi'n credu mae Harrison yn gweud bod y dyfarnol i ryw raddau wedi gadael y gêm i fynd, a dyma beth sy'n digwydd tacle, falle... I fod yn onest, ydy gweld tacle lle dwi'n meddwl, wel, mae hwnna heiddi cerdyn coch. Ond sicr dwi ddim yn hapus fel rheolwr. Wel, ath y 2 chwaraewr mewn. Oedd neb yn tynnu allan o'r tacle yna, oedd y 2 traed yn uchel, bys ni wedi gweud. Ond yn amlwg mae'r ffordd mae Baker di cwmpo ddim yn edrych yn dda iawn. Wel, y ffaith bod e heb symud am spel nawr, ti'n goffa meddwl falle bod wedi cymeryd wad i'w benne. Felly, ti'n mo, gyd yn gobeithio am y gorau nawr. Ie, mae'n digon yn... Mae'n driniaeth yn mynd mlaen na. Felly maen nhw'n amlwg yn cael y driniaeth orau. Maen nhw'n poeni am siap i ben. Mae'n dechrau symud, dwi'n meddwl. Ond dyna'r digwyddiad wrth arno at y gol. Brobl yn anhapus ar drosedd wreiddiol. Baker yn ar ei luniau erbyn hyn, yr newyddion da fan hyn. Chi'n amlwg yn poeni pan chi'n gweld chwaraewr ddim yn symud am gyfnod. Mae fe'n ymateb i'r driniaeth. Mae'n cic yw gos oedd hi. Mae'n rhaid bod wedi glanio yn galed. Ie, oedd y pel lan yn weddol uchel. Fan hyn, sy'n ni'n gweld y 2 chwaraewr yn mynd mewn. Mynd cwbl. Falle gwynt allan o'i... Ie. O'i ysgyfaint. Wel, dwi ddim yn mynd i gario ymlaen, dewch chi fod yn onest. Yn sigledig dros ben. A Baker yn mynd i adael fan hyn. Mae'n sefyllfa fel hyn, mae rhaid i rhywun cymeryd y penderfyniad allan o'i ddwylo fe. A fi'n credu
o ran y rheol mae rhaid i. No, so fi'n Mae credu... rhaid i edrych ar ôl y chreuwr. Pa mor bwysig wrth gwrs yw cael triffwynt erbyn Seintiau Newydd yn golygu dim o gwbl i gymaru a i iechyd ei hun. Ia, mae'r protocols nawr i fod mewn lle ar gyfer achos mae gymaint o ymchwil ychwanegol sy'n cael ei gwneud ar pethau fel concussion a fel ych chi'n gweud. Mae'n mynd bant nawr. Mae wedi cael tipyn o gêm hefyd, tipyn o perfformiad gan Baker. Ond fel y Siôn a Gwennan y sôn, mae'n rhaid cyfalu o'r chreuwyr, mae'n edrych yn sigledig yn amlwg, ond os ei ergyd yw gefn oddi, felly effeithio'r y gwynt yn ei ysgyfaint fel petai. Fydd amser yn cael ei ychwanegu yn dilyn hwnna. Wrth i Met glyrio fel cic wel yn un Murrayfield yn oerach i sicrhau tiriogaeth. Ia, beth oedd wedi gwneud yn dda fan'na oedd actually roi e allan fel bod Emlyn Lewis yn gallu dod nôl ar y cae cos oedd y Met lawr i 9. Lawr i 10, so oedd Emlyn yn gallu dod nôl ar y cae mewn i safle. A lle jyst cicio fe nôl, cadw e mewn chwarae. Bant yn ni eto felly. Faint bydd yn cael ei ychwanegu ar y diwedd yw'r cwestiwn mawr. Peniad da gan Fil sydd wedi ymlaen fel eilydd. Gymaint o eilyddio nawr de. Mae yna fylchau ar yr asgell. Adam Wilson, un o'r chreuwyr mwyaf bywiog ar y cae pnawn yma. Yn herio eto, yn ffigio eto. Davies yw'r opsiwn. Cabongo yno, a Price yn ôl. Yn ôl Dawi. Mae'r lled sydd gan y Seintiau, nhw cadw Wilson mor bell allan. Mae'n anodd iawn i amddiffyn yna, achos chi angen fel Cefn o dod mewn yn fwy cil, jyst i ei helpu gwarchod, ond wedyn mae'r pêl tro gyntaf yna anodd i amddiffyn. Brobl, seren y tymor, yw e'n gallu newid pethau i'r Seintiau'n hwyr fan hyn yn y brif ddinas. Marriott a Routledge, yr enwau cyfarwydd o ran y Seintiau. Astles. Sam Jones, dwi'n wedi stopio redeg. Gorfodi Astles i fynd at Hudson. Danny Davies. Blaine Hudson. 2 funud i fynd ar y cloc. Chi'n disgwyl mwy na hynny. Well, Price di cipio i mae'n dacl gadarn ar Brobl. Os na gyfle mi'n arall i'r Met am ddiweddglo bydde hyn. Sam Jones, cyfle i Met orffen hi! Roberts allan, Astles yn clyrio. Doedd dim angen y cyffyrddiad yma. Oedd y pwysau ar y pas, amserid ar y pas, gan Price yn arbennig. Union un peth, y broblem cwyno, ond mae hwnna'n tacl gryf, ond tacl teg iawn, arbennig. Ond mae fe pasio reit ar adegwr, mae'r pwysau ar y pas yn wych. Cymryd y cyffyrddiad yn cairongol ar amser iddo fe. Cyfle wedi mynd. O'n nhw'n parhau i fod ar y blaen, ar bel yn bell o'i gol nhw, yn ddwfn yn hanner y Seintiau Newydd o'r cae. Bydd pob llygad yn troi tu ar ystlys i ni weld faint bydd yn cael ei ychwanegu. Ond llai na munud, ni yn y funud ola'r 90. Mae'n anafiadau wedi bod y gêm, wedi stopio yn enwedig y digwyddiad gyda Baker. Mae amser yn bryn i'r Seintiau Newydd, mae Wilson wedi colli'r meddiant. Met yn hapus, pawb yn neud i gwaith. O'n i'n pryderu am Craven ar ôl 15 munud. Mae'r pecyn iar ar ei gwddwg. Yn amlwg mae fe wedi cwmpa o brifo. Nid just un darn o'i gorff, ond cwpl. Bydd popeth yn brifo bore fori, mae'n siŵr. Falle bydd y triffwynt yn help. Mae nhw bron yno. A'r Seintiau bron colli am y tro cyntaf tymor yma. Am y tro cyntaf bron i flwyddyn. Yn y gyngrair, cofiwch. 16 pwynt yn glir ar y brig. Dyma mynd i newid pethau o ran y penderfyniad, ond falle bydd hyn yn newid pethau. 7 munud wedi hychwanegu. Ond, i fod yn deg, Met, ti'n fel sydd wedi bod danwarchau yn y munud y diwethaf yma. Na, ti'n iawn. Ond yn drefnus iawn. A nhw sydd ar meddiant. Am nawr de. Mae'n ôl da'r Seintiau. Os mae'n aros fel hwn, pob lwc i pwy bynnag sydd yn cyfweld â Harrison ar ôl y gêm. Wel, mae hwnna'n crynhoi ys ail hanner, fi'n credu. Cyffyrddiad esgeilus gan Marriott.
16 pwynt yn glir ar y brig. Dwi'n ddim yn ganlyniad sy'n mynd i newid tynged y tymor byddwch chi'n tybio, ond mae'n stori enfawr yn y gyngor yma, mae'n ganlyniad enfawr o ran Met Caerdydd. Nôl yn yr hanner ucha am y tro cynta. Ers 2019. Arediad o 9 gêm heb golli. Byddwch chi'n tybio bod hwnna'n mynd i gyrraedd 10, be bynnag fydd y digwydd yn y munud nesaf. Anodd gael Seintiau'n cael 2 gol. Geiriau ola enwog, os mae'n ar cyfeithiad, y famous last words. Dyn nhw'n gallu gael 2 gol mewn amrantiad. Daniels at brobl o bellter. Dim ffordd drwodd ar hyn o bryd. Brobl eto. Eto, Sam Jones yn glir. Digon o gymorth na. Price di cael gêm dda. Fel nifer o chreuwyr y Met. Pawb di cyfrannu at hon. A bydden nhw wrth i bod yn y sefyllfa yma. Maen nhw'n cadw'r meddiant. Yr eiliadau'n diflannu. A'r bel yn ôl gyda'r Seintiau Newydd. Na'r broblem. Drychwch ar y tackle na. Eto, mae Tom Price. Mae fe a Baker wedi bod yn gampus drwy gydol y gêm. Mae'r Camel Cain wedi bod yn bwysig Gwenan. Ydy, maen nhw wedi bod yn arbennig o dda. Ar egni maen nhw wedi dangos. Newydd yn yr ail hanner yma. Jyst ddim yn rhoi unrhyw amser o gwbl i'r Seintiau Newydd i gallu cael gwyneb nhw lan i troi. Falle maen nhw wedi arfer gyda yn y ffordd maen nhw wedi ymateb. Tackle hwyr eto ar un o chreuwyr y Seintiau. Fil oedd mewn na. A Caerdydd Melyn i Jack Fil. Wel, gen i weld y digwyddiad. Wel, rhedeg mewn dy fe nath. Mae'n drosedd. Dim yn meith o fyny. Mae rhain wedi cyfrannu at rhwystredigaeth wedyn ni o ran y Seintiau Newydd. Ie, weithio mae fe'n cyfraniad o cwbl o cicio hwyr neu cicio rhys sydd fel accumulation. O, maen nhw'n cyrlamu ymlaen fan hyn, ond oedd y bas ddim yn gywir. A mae'n ôl gyda'r Seintiau. Camgymeriad prin gan Price. Ie, falle diffyg profiad fan'na. Just redig y cloc allan nawr. Redig lawr y llinell. Brobl sydd wedi darganfod Daniels. Mariet, y capten, ddim yn gallu creu rhywbeth yn hwyr fan hyn yn y brifddinas. Mae'n record nhw heb golli yn y fantol. Heb golli yn y gyngrair tymor yma. Colli'n bydd prin i'r reolwr Craig Harrison. Ni'n gweld i rwystredigaeth e. Gollodd ei gêm gynta yng nghwpan y gyngrair. Ers hynny, cwpan yr Alban, yr unig golled. Ond nhw'n y 4 ola o ran Cwpan Cymru, ond maen nhw'n colli yn rhannol oherwydd perfformiad seren y gêm yma. Gwenan, pwy sy'n chalu? Oedd yn agos, achos mae pawb wedi bod yn arbennig o dda, a fel ys i sôn o blaen, Tom Price wedi bod yn ffantastig, ond i fi, Chris Baker, di arwain gan y siampl fel capten. Ffordd mae fe di just cael lawr yn chwaraewyr Met, a'n amlwg di cael argraff arbennig ar y gêm gyda'r pwyll o flaen y gol. Allan gwychiadau i Chris Baker. Daniels eto i'r Seintiau. Llei Redmond. Ym ni tharo i dal i basio. Maen nhw dal yn ceisio creu Mariet nawr. Pwy sydd yno yn y canol? Wel, dros y bar yr athi. Mae'n siŵr bod Lang di cael rhyw eiliad fach o bryder fan yna. Ie, fi'n credu yn y ffordd oedd e'n backpedlo fe, fi'n credu oedd e'n dechrau pryderu tipyn bach. Ond eto, rhywbeth ni ddim yn disgwyl o Mariet chwaith fel arfer yn gallu cael ei troed yr holl ffordd o gwmpas y bil. Newydd pan bod e ddim o dan unrhyw bwysau fel oedd e tro na. Hudson yn gadael, amddiffynwr yn gadael. Newid bach hwyr. Keston Davies sy'n dod ymlaen yn ei le. Ie, ond mae fe wedi camu syth mewn i'r amddiffyn hefyd, sydd braidd yn oed yn ei disgwyl gweld e falle jyst yn cael ei roi lan neu hyn oed roi Astles lan i ennill cwpl o beli. Fi'n gwybod maen nhw ddim yn hoffi chwarae yn union gyrchol fel yna, ond mae angen gallu newid tactegau. Nwedig yn y funud ola.
Mae'n 2-2 yn y funud ola. Newydd ar y blaen o gol i ddim yn ebyn Caerdydd gyda llaw, gol gynnar yn y gêm yna. A hefyd y Flint ar y blaen o gol i ddim, gartre yn ebyn Aberystwyth, gol i'r cynnar. Ail rhan y tymor yn argoeri fod yn weddol gyffroes. A mae dyn un o ganlyniadau mwy ar tymor. Fan hyn, ni fewn eiliadau, munud i fynd, llai na munud. Cyfrwch yr eiliadau, chi'n gweld nhw ar y sgrin. Sioc enfawr o fewn cyrraedd, o fewn cyffwrdd i Met Caerdydd. Buddigoliaeth yn erbyn y Seintiau Newydd. 3 gêm gyfartal na hi tymor yma. Maen nhw wedi ennill pob gêm arall. A mae yna drosedd. A mae yna gecrydd hwyr. Y cyfle ola i daflu hon mewn. Ie, yn sicr y cyfle ola. Mae'r brwydr yna wedi bod yn un gampus heddiw. Rwy'n Creifen a Wilson. A falle dyma'r reswm am yr eilyddiad. Am y cyfle olaf yma. Byddai'n greulon, ond dyna sy'n digwydd weithiau yn y gêm yma. Mae'n gallu bod yn gêm greulon. Mariet i'r Seintiau, y cyfle ola i gipio rhywbeth, peniad pwysig, Emlyn Lewis, gath i ben iddi, cic gornel fyddi. Jyst y cyffyrddiad lleion, a fe wedys i y cyffyrddiad pwysig a oll. Gyd hynna, os chi'n disgwyl un sefyllfa olaf i amddiffyn. Brobl sydd ar draws wedi creu 4 gol ar 10 tymor yma. O, mae'n 15 ar ôl y bas na i Leo Smith yn y hanner cyntaf. Mae'n gallu creu un arall yn yr eiliadau ola. Met yn amddiffyn am ei bywydaeth i heibio i pawb. Neb yno i gael y cyffyrddiad pwysig. Davies, mae'n dal yno, Dafi nôl mewn. Routledge yn uchel. Emlyn Lewis yn penio. A Stones o'r ergyd yn gwyrio heibio. Dyna ni, mae'n siŵr. A dyna gadarnhad y chwiban ola. Y Met yn dathlu. Y Seintiau wedi synnu. Dyn nhw'n gallu credu'r peth. Yn colli am y tro cynta tymor yma yn y gyngrair. Mewn ar y blaen o 2 gol i ddim. A mae Met Caerdydd di brwydro nôl. 2 gol i Chris Baker sydd wedi gorfod gadael y cae. Mae gyfraniad fel i gyd chwaraewyr, wedi bod yn enfawr. Ac ar ddechrau ail ran y tymor, mae dan ni'n ystraeon y tymor. Y Seintiau wedi colli. Met Caerdydd 3, y Seintiau Newydd 2. Diolch Dylan, diolch Gwenan. Wel, mae ail rhan y tymor wedi dechrau gyda bang fan hyn yng Nghyn Met Caerdydd yn symud lan i'r trydydd safle gyda'r fuddugoliaeth yna. 1 pwynt i ôl Caerdydd sy'n ail am fuddugoliaeth i dîm Christian Edwards. Beth am i ni gael bach o ymateb? Mi Ifan Gwilym gyda Ryan Jenkins. Ryan, llongyfarchiadau chi wedi curo Seintiau, tîm cyntaf ni na yn y gyngre'r tymor yma. Pa mor hapus i ti gyda'r perfformiad? Wrth i'n bod ni wedi rhoi lot fawr o waith mewn dros y wythnosau diwetha. Edrych arnyn nhw, gweithio fel tîm, reoli staff, gweithio gyda Christian, war y gêm, cyfeillgar wythnos diwetha lle oedd pethau ddim wedi mynd y ffordd o'n i moyn mynd, a trial ambell i peth, ac y boys wedi cael lot fawr o detail yn ystod yr wythnos yma. A o'n mor falch i weld bod y boys na wedi cymryd y gwybodaeth ymlaen a sort of cael y perfformiad a curo y Seintiau Newydd achos maen nhw'n tîm arbennig o dda. Ydych chi 2 gol i lawr. Beth oedd y gyfrinach chi ddod nôl i'r gêm na? Jyst o'n i'n gweud, jyst i belief oedd y gair ni'n defnyddio, a jyst i credu yn beth oedd gyda ni i gynnig heddi. Oedd y tacteg fi'n credu yn siwto ni a ddim yn siwto nhw, ac fi'n credu o'n nhw wedi ffind fe'n anodd. Ambell i peth oedd wedi mynd o blaid ni hanner gynta, ond pethau fel Emlyn, oedd yn dod off Emlyn rhywyd, oedd match-up, oedd gormod o wagle rhwng fe a Leo Smith, a wedyn unwaith ni trico reina, fi'n credu oedd y boys yn briliant. Right, llongyfarchiadau mawr to, diolch ti. Diolch yn fawr iawn. Ie, i feddwl oedd Met Caerdydd ar ei holi o 2 gol ar ôl mond 11 o funudau ar ddechrau'r hanner gynta. Sean, gewn ni look ar goliau'r ail hanner. Elliot Evans yn sgorio i wneud hi'n 2-1 i'r Met. Fe dy fan di'r gol yma? Baker fi'n credu ges yno nôl i 2 gol yr un. Gyda
Wel, Elliot Evans yn ennill y gêm. Torri, y gol diwethaf i hon. Elliot Evans yn ennill y gêm iddyn nhw. Torri ti fewn, wneud y peth call, sgwario i'r draws y blwch. A Elliot Evans, fel ti'n gweud, yn hawdd iddo fe. Wedyn ni, o ran cymeriad match, Sean, i fod ar ei hôl i o ddwy i ddim, dod nôl wedyn ni i ennill y gêm o 2 gol i ddwy Elliot Evans fyna yn dathlu. Wedyn Chris Baker, Pwrdab, yn sgorio 2 gol prynawn yma, yn goffo gadael y ca oherwydd anaf cas iawn. Dwi ddim wedi sgorio ers mis Mai 2021. Mae wedi cael tipyn o brynhawn. Sorry clywed dywediad na Pwrdab, y spel, Sioned, ond beth o'n i'n hoffi bod i'r gol hyn yw'r ffaith bod Baker jyst wedi droed rili, pasio i mewn rhywfaint. Oedd hi'n cael cyffyrddiad a mwynhau'n cymeryd ei ffordd o'r gol geidwad, ond dwi'n colli benne. Yn debyg iawn i'w gol gyntaf, defnyddio ei drod ac yn jyst yn pasio mewn i'r gornel yna. Be mae hwn yn mynd i wneud o ran hyder match, Sean? Nhw yw'r tîm cynta tymor yma i fuddi'r Seintiau Newydd. Wel, nid yn unig hynny, y ffaith, ni newydd gweld y tabl, ni newydd gweld pa mor gystadleuol, pa mor agos yw mynd i fod yma'r ail syfle a'r trydydd syfle na falle uwch eithau'r clwb mewn i Ewrop. Felly, ydy, hyder wrth gwrs, maen nhw newydd curo'r pencampwyr, tîm sydd wedi cael tymor anhygol. Felly, fydd y hyder o fewn y garfan uchel am yr wythnosau, a mynd mewn i sesiwn ymarfer a nos Fawrth neu a nos Iau, lot yn haws creu TV. Sean, diolch yn fawr am dy gwmni di prynhawn me. Am brynhawn cyffroes i ni wedi cael fan hyn ar gampws King Coed. Penwythnos nesaf mae'n ffocws ni'n troi tuag at y 6 isaf ar frwydr i aros yn yr uwch gyngrair. Aberystwyth yn erbyn Pontypridd, mae honna'n fyw dydd Sadwrn nesaf am 12:30 wedi 12. Wel, diolch o galon am eich cwmni chi prynhawn me. Welwn ni wythnos nesaf. Ta-ra.